Эстафета сайдыы суолун саҕар айар тутар ыччаттарга Эстафета күнтэн кынат күннэрэн көтөр мэҥэ артыктара Эстафета сайдыы суолун саҕар айар тутар ыччаттарга Мэҥэ Хаҥаласка 1956 сылтан ыытыллар култуура уонна спорт эстафетата нэһилиэнньэ культурнай олоҕун быстыспат сорҕото. Ол курдук нэһилиэнньэни барытын хамсатар, түмэр култуура уонна спорт эстафетата культурабыт сайдыытыгар уһулуччу ситиһиибит, үйэлэргэ сүппэт историябыт. 1956 сыллаахха сэттинньи уон күнүттэн культура эстафетата аан бастаан колхозтарынан саҕаламмыта. Эстэпиэтэ балаһыанньата оҥоһуллан 15 холкуоһу икки бөлөҕүнэн уонна улахан бөһүөлэктэри туспа бөлөх буолан жюри тэрийэн пьесаҕа, концертка, дуобакка, саахымакка күрэхтэспиттэрэ. Биһиги дьоммут бөдөҥсүйбүт Молотов холкуос буолан дойду, Матта, Тарат, Күөллэрки ыччаттара киин бөһүөлэккэ Күөллэркигэ мустан бэлэмнэммиттэрэ. Куораттан актриса Дарья Барашкованы председателлэрэ Скрябин Петр Ефимович кэпсэтэн таһааран хуору бэлэмнээбиттэрэ. Кулууп сэбиэдиссэйинэн Кулаковская Александра Дмитриевна уонна ааҕар балаҕан сэбиэдиссэйэ Габышев Виктор Михайлович буолан «Киһини туох киэргэтэр» диэн Суорун Омоллоон пьесатын туруоран биһирэммиттэрэ. Үөрэликигэ Өктөөбү холкуос киинигэр онно бөһүөлэккэ кэргэн кэлэн бараммын аан маҥнайгы эстэпиэтэҕэ култуура эстэпиэтэтигэр кыттыбытым. Онно син туох участоктартан барыларыттан аҕалтаабыттара Тараттан, дойдуттан, Маттаттан уонна Күөрэликилэр. Онон ити хаацкаҕа көрсөр курдук элбэх син элбэх киһи баар этэ. Олортон билигин олох аҕыйах киһи хаалбыт уоннаалар суохтар. Онно эстэпиэтэ мустан баран бары үлэлэриттэн босхолоон босхолоон аҕалтаабыттара онон онно бараннар бэлэмнэммиппит. Онно ол бэлэмнэниибитигэр куораттан Саха театрын режиссерун Григорьевы таһаарбыттара уонна Дарья Брашкова диэн ырыаһыты таһааран олор үөрэппиттэрэ. Ырыаҕа Дарья Барашкова дьэ көрүдүөргэ олох бырааттаах хаамтара-хаамтара үөрэппитэ, уордарбытын. Оттон биһиги пьеса, сценка оонньооччулар биһи диэбитэ библиотека баар этэ биир хоспутугар онно ол Григорий үөрэппитэ хайдах оҥорорбутун, хайдах киирэрбитин, тахсарбытын оннук гынаа, маннык гынаа диэн аҕыйах хонук үөрэтэн барбыттара. Ол холкуос салайааччылара көрдөһөн таһаарбыт быһыылаахтара. Онно бэлэмнэммиппит уонна күнүһүн онно көрүдүөргэ таҥаспытын-саппытын барытын бэйэбит тэктибиппит ити сахалыы ырбаахы кэһиэччик уонна бастыҥаны уолаттар эмиэ онно тимиринэн оҥорбуттара. Онон уһун күнү оннук кулуупка сылдьар этибит. Оннук бэлэмнэнэн бараммыт Майаҕа дьол болдьохтоох чыыһылабытыгар тиийбиппит. Ол киирэн онно көрдөрбүппүт, ол киирэн бараммыт баянист булбуппуттар Зырянов диэн ол киһи баянистаабыта хуорбутугар ол эрпидииссийэлээбитин эмиэ аҕыйах бириэмэҕэ. Онтон көрдөрөр чааспытыгар киирэммит хата көрдөрбүппүт, көрдөрөн бүппүппүт уонна Бүтэн бараммыт биһиги дьэ ол туоҕунан Хаптаҕайынан, Павловскайынан, Бэстээҕинэн гастроллаан көрдөрөн кээппит кэнсиэрбитин. Уонна кэлин оттон бу манна Балыктаахха көһөн баран самодеятельность наһаа үчүгэй этэ бары тэрилтэлэринэн сотору-сотору күрэхтэһии Буолар этэ, онно бары кыттар этибит, бары көхтөөх баҕайы этилэр. Уонна кэлин ол туох балыктаах улууһугар кэнники Люкерия Дмитриевна сэбиэдиссэйдээбитэ. Ол сылдьаммыт онно кырдьаҕас да баар, эдэр да баар, бары Чурапчынан гастролга барбыппыт. Грузовой массыынанна оччотооҕу ол автобус араас суох. Онно маат тэлгээн баран ким олорор, ким сытан онно бэйэннээн. Манна тиийэммин Муҥудайга көрдөрбүппүт, онтон оройуоҥҥа көрдөрбүппүт, онтон Улахан Дириҥҥэ, Одьулууҥҥа көрдөрбүппүт, онтон Улахан Дириҥҥэ көрдөрбүппүт уонна Кыра Дириҥҥэ күнүс көрдөрөн бараммыт кэлбиппит. Бары көхтөөх, үчүгэй баҕайы биир да бэрээдэги кэһэр киһи суох этэ. Онон үчүгэй баҕайытык иллээхтик оҕо да сылдьар буолар. Ырааттаҕа дии, аан маҥнай кыттыбытым диэн ыллаабыппыт устуутка муусалыы. Көстөллөрө ол сулустар килиэмэ туһунан ыһыы Киһин ити туохтарыгар ыллаппыттара эмиэ. Сарсыарда көрдөрбүппүт, оттон киэһэ эмиэ ыллаппыттара биһигитини. Иккиэммити икки ыллаатахпыт дии. Ээ биһи миһин мин МТС-тан кытыннаҕым дии. МТС-та биһи буолуна элбэх киһи киирбиппит. Уонна анараатах буолла киһи буолуна эбит буоллаҕа дии. Ээ балыктаахтары олох билбэтим. Мин ону төҥүлүм тыйыһыттан киирдэхпит биһиги. Муса Муса Стручкова онно ээ Муса Стручкова онно туохха оскуолалары Төҥүлү Төҥүлү бүтүннүүтэ бохолоҕу бүтүннүүтэ киирбитэ быһыылаах. Бары элбэх селполар диэн иһиннэр диэн бары элбэх буола киирбиппит. Биир коллектив буоламмыт. Выставкаҕа кыттаннар арааһынай элбэх киһи туох выставкаҕа кыттар кыттыбыта уонна арааһынай таххыбыттара аҕай. Биэһин онтугуна ээ манна 64 сыллаахха таххыбытым Майаттан Майаҕа олорбуппут. Онтон тэ 2 сыл буолан бараммын ол наар саахымакка кыттыһар этим кыттар этим кыттыбытым. Үксү кыаттарар быһыылаах. Аны да оонньообутум. Ото ити мин өйдүүрбүнэн биэһин оттугуна 5-4 сыллартан тэриллибит буолуон сөп эптиэ уонна ол онтон ылата сыл аайы буолар буолбута. Билиҥҥи оттон буола турдаҕа дии эптиэ. Ол туох куһаҕаннаах буолуой бэрт бөҕө буолла дьону түмэр, киһи кыттар. Культура эстафетата диэн Аллыытал Степанов диэки тэрийиитинэн уонна нэһилиэктэн нэһилиэккэ көһө сылдьар эстафета курдук этэ. Онно онно ол мин оччотооҕу үөрэххэ киирбит хорга турар этим хорга. Оччотооҕу бэйэм туох да суола эрэ ыллаабаппын. Хорга турабыт, онтон уонна кэнники дьэ Аны культура эстафетата диэн культура уонна спорт диэн. Онно дьэ спорт диэҥҥэ буолла дьэ волейболга оонньуур спордугар. Онтон кэнники культуратыгар буоллаҕына көһө сылдьан нэһилиэктэн нэһилиэккэ көһө туохтаатаан ити пионерскай училище кэлин ускоренное диэн икки аҥар сыл үөрэнэн пионер буолбут. Ол пионер буолан бараммын Нуораҕана Дьабыылга Нуораҕана диэн сиргэ биир сыл бараммын үлэлээбитим. Оччотооҕуга трахома да элбэх, аспарата баар ол ыарыыны син эмтээн быраас суох, биэссэрдэр эрэ баар. Онтон буолан Төҥүлүө Төҥүлүө кээттим. Төҥүлүө кэлэн бараммын Төҥүлүө кээттим онно уже быраас баар этэ. Дюковтар Сергей Сергеевичтээх. Төрт Онно онно кинилэр икки биир мин Соловочков Уйбаанныын Соловочков диэти бокуонньуктуун икки песэрдиибит уочаратына это дьон ол дьол культура эстафетатыгар кыттабыт кыттаммытым. Культура эстафетатыгар мин улахан ыллыыр этим уонна буолланы суоҕар буолланы спортугар буолланы волейболлуур этим. Волейболга ол быспакка кырабын буолар туруорааччы оонньуур этим. Онтон буоллаҕына онтон уонна Салгыы үөрэнэр үөрэнэ үөрэххэ барбытым 69 сылга. 62-гэ үөрэнэ барабын алта сыл устата быраас үөрэҕэр үөрэнэн алта сылынан быраас буолан таҕыстым. Быраас буолан. Онтон Майаҕа Майаҕа тахсыбытым да. Онно хирурдаабытым. Наар Туох алта сыл үөрэнэҕин, былаас үөрэҕэ. Онно буоллаҕына дьэ ким терапевт, ким акушер гинеколог, Туусуннар диэн территориальное управление союзной магистрали диэн туохтар нууччалар. Ол онно культура степени кинилэр туохтууллар ансамбль гитаралыыллар, хайыыллар. Онно мин ыллыыбын. Онтон буоллаҕына Бэстээххэ сылдьан уонна туох буолла? Ити Бэстээх балыыһата участковай балыыһа Ону участковай балыыһаны көҥүллэтэммит Минздравынан туруорсан туох оҥорбут. Балыыһа хирургическай отделение. Онно үлэлээтэҕим өр баҕайы. Онно раны операция оҥорон чистай отделение эҥин диэн икки операционнайдаах айаннаах улахан балыыһа оҥорбут. Бэстээх балыыһа. Уонна онтон 62 үөрэнэ киирэн бараммын 68 сыллаахтан врач үөрэҕин бүтэрэн кэлбитим университеты алта сыл үөрэнэр этибит онно Атын билигин да оннук врач үөрэҕин онно дьэ кэлэн баран Районнай райком партии исполком ылааҕынан Бэстээххэ улахан хирургическай отделение аспыппыт. Онно онно буоллаҕына туохтаах икки отделениелаах уонна икки операционнайдаах уонна хас да хирурдар уонна туох туохтар травматолог быраас баар этэ уонна главнай бырааһынан баар. Онно онно буоллаҕына оройуон главнай бырааһынан барарбыт үчүгэй баҕайы суох диир суох этэ. Отделение курдук балыыһа. Ону буоллаҕына аптекаларбыт куһаҕан баайытык үлэлииллэр иһин аптекаларга биэрээбиппит. Уонна бэйэбит буоллаҕына Бэстээххэ үлэлииртэхпинэ оройуон главнай бырааһынан анааннар Майаҕа таххыбыт Майаҕа Майаҕа көспүппүт аны. Майаҕа таххан онно үлэлээн туох да элбэх туох этэй. Оттон оройуон главнай бырааһа буоллун да туох баар балыыһалары барытын көрөҕүн буолар. Онно туох баар участковай балыыһалары, пиэссэрскэй пууннары кинилэри барытын кэрийтэлээн, бүтэйдээхтик ыла саҕалаан саамай уһук Онно этэ сүрүн үлэ таһынан ол отдел культура эстафетата син биир кытта сылдьар кырдьабыт. Аны туран уонна эстафета мин ол культура эстафетата ыллыыр этим. Ыллыыр буолан. Уонна туох волейболга оонньуур. Оннук сылдьыбыппыт. Уонна буоллаҕына ол бириэмэтэ дуу Үтүөлээх быраас оҥорбуттара. Улуустан республика үтүөлээх оҥорбута. Уонна Мэстээххэ Майаҕа тиийэн баран Майаҕа главныйдыы сылдьан культура секретаря биирдини ПМК диэн тусуулар тэрилтэлэрэ Барыта үксэ эр дьоннор. Киһи буола үксэ чүөчэлэр элбэхтэр иннинэ кыттыһаммыт, кыттыһаммыт культура эстафетата наар кыайар этэ. Тэрээһин үксэ тэрээһин үлэ уонна оройуон улахан баҕайы бүтэйдээхтик саҕалаан барыта барыта ол балыыһаҕа. Онтон ол культура эстафетатыгар оттон ПМК-лардыы кыттыһаммыт туохха ПМК-лардыы кыттыһаммыт син первое место ылар этибит. Кинилэр эр дьоннор Биһи чөчөлөр элбэхтэр буоллар. Инньэ гынан онно культура эстафетата диэн онно культура уонна спорт диэн. Спордуга эмиэ киирсэбит. Спордуга хата ол билигин санаатахха үчүгэй эбит туох дьахай үлэ культура эҥин барыта оруйуот диэн ньиргийэн олорор курдук. Бары барыта үчүгэй баатык баран иһэр. Уонна онно оҕордук үлэлээн хамсааччы главный быраас быһыытынан онно Условия тэрийэн уонна үлэлэриттэн сороҕор освободи гынан иһин да туран репетиция сылдьаллар. Ону наар биһи кырдьык ПМК ол үчүгэй этэ. Икки кинилэр дьон биһи да чүөсэлэр биһиэнэ. Ол иһин кыттыгы кыттыгы кытыараллар. Культура уонна спорт эстафетата кырдьык дьону дьону түмэр, эдэр ыччаттар мусталлар. Ол олох онно Бу культура эстафетатын көһө сылдьар көһө сылдьар. Нэһилиэктэн нэһилиэккэ олордулар. 65 сыл ыытыллан кэлбитэ наһаа үчүгэй. Дьахха ити биһиги да улуйуомна баар. Атын улуйуомна оһох. Наһаа үчүгэй тэрээһин этэ. Онтон өттөх кэллэх кырдьык туох Дьэ культура стипендията ити бата турара диэн наһаа биир оройуоҥҥа биир оройуоҥҥа да баар билигин да билигин да кытталлар баар баар буолар ол буоллаҕына биһи мин кыттыбатаҕым ырааттаҕа дии ол гынан баран тэрээһин үлэтигэр главнайдыы сылдьан дьэ барыларын үлэлэриттэн освободить гына гына репетиция бөҕө буолар этэ. Ордук уонна туох спорт, культураны спорт диэн. Ол иһин культура, культурнай өттүнэн эмиэ ырыа-тойук, спорт өттүнэн буоллаҕына чарааһынай туохтар спортивнай киирсиилэр буолаллар. Миэхэ ити үһүөн оройуоҥҥа баар эбит итинник Мэҥэ Хаҥаласка. Ол наһаа ити культураҕа уонна дьоннор ыллаан-туойан, уопсайынан спортка уонна культураҕа сыһыан биир оройуоҥҥа диэн үчүгэй, үчүгэй таһымҥа турар диэххэ наада. Билигин да буола турар ол мунньахха уһуна да оттон традиция уонна биир оройуоҥҥа баар итин Бука бааргытыгар баҕарабын эдэр ыччаттарга Уонна саастаах да дьоҥҥо дьолу-соргуну, үчүгэй доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Кырдьаҕас киһибин. Үтүө традиция Юрийҥҥа кэнэҕэһин даҕаны салҕана турдун, туох да наһаа үчүгэй, дьиҥинэн кырдьык биир оройуоҥҥа эрэ баар буолуо. Ол иһин пионердарбыт итиннэ уонна атын сиргэ баара да биллибэт. Культура стипендиятын биһиэхэ эрэ диэн. Барыта үчүгэй дьолу-соргуну баҕарабын. Өссө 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 да сайда турдун. Мэҥэ Хаҥаласка култуура эстафетата тыһыынча тоҕус сүүс биэс алталаахха Степана Баһылай Көстөкүүнэбис көҕүлээһининэн саҕаламмыта. Онно мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар этим. Ол үөрэнэ сылдьан араадьыйанан сорук боллуруо ырыатын толоро. Ол иһин Алексей Леонтьевич Попов ылан дьарыктаабыта. Ол дьарыктаан 57 сыллаахтан онтон мин дьэ оскуолаттан уурайан дойдубар кэлэбин. Ол кэлэн Матта кулуубугар ыччаттар мустар фестивальга кыттабыт. Онно комсомол секретара Иннокентий Иннокентьевич Уобарап көҕүлүүр этэ уонна ити ол туохтаан баран 68 сыллаахха Саха сирин фестивала буолбута. Онно Күндү Урастыырап жюрилааһынынан ырыаһыттар икки ырыаны толорбуппут. Мин Улуу диэн уруйдуубун диэни уонна Ньургун Боотур олоҥхоттон быһа тардыыны. Ону быһа бу буолсу диэн талаан илдьэ барбыттара 72 сыллаахха. Дьон ити Алексей Леонтьевич туоҕар такайыытыгар киирэн дьарыктанан 72 сыллаахха Москва, Уфа маршрутунан соҕуруу сылдьыбыппыт. Онно Кыргыс үҥкүүтүн толороммут Чайковскай аатынан консерваторияҕа көрдөбүппүт. Уонна Уфаҕа кэлэн эмиэ Ленин туоҕун музейын иһинэн көрө онтон кэлэммит дьэ туохха Илин Сибииргэ Иркутскайга эмиэ бу үҥкүүнэн кыттан лауреат буолбуппут. Ол лауреат буолбут кэннэ дьону туохха илдьэ барбыт этот Магадаҥҥа ити үҥкүү барбыта эмиэ. Онно Дэгэнэ Дугуй диэн оруолга ити Дмитриев Николай үҥкүү туруорбута. Ол үҥкүүгэ кыттан ити дьэ туоҕалаан эстафетаҕа кыттан барбытым. Бу тоҕору барытыгар Алексей Леонтьевич дьэ миэхэ элбэх туоҕу биэрбитэ. Маннык туттан, маннык туохтаан толор диэн. Итирдик толорон 72 сыллааҕы итирик барбыта. Ырыа-тойук эрэ буолбакка, бу манна спортивнай туохха эмиэ эстафетаҕа эмиэ кыттар этим. Холобур, дуобакка иккис, үһүс дуоска аайы оонньоон иһин очко аҕалсар этим буолла. Кырбу, кырбу, хараҥа батталы утарбытым индигэр Кылын тиһирибин хаһайытаннар хаалыйан ыраах дойдутугар хаалбыһарытан утарбыттарам онтон Түнүктээх түрүмэттэн төлөһө туттарааммына төрөһөбүөт өрүөт сирбэр эргиллэн кэһэлиэм 1957 сыллаахха Балыктаахха көһөн кэлэн Октябрь холкуос диэн буолбут. Араҥас кулуба Балыктаах сельскэй кулуба ааттанан, сэбиэдиссэйдэринэн Кулаковская Александра Дмитриевна, Яковлев Михаил Николаевич, Стручкова Дария Андреевна. Библиотекардарынан Ушницкая Мария Николаевна Стручкова Марпа Гаврильевна үтүө суобастаахтык үлэлээн культура эстафетатыгар инники күөҥҥэ сылдьыбыттар. Инньэ гынан алтын сылларга бастыҥ үлэлээх кулууп аата иҥэриллибит. Бу саҕана бөһүөлэк талааннаах ыччата өрө көтөҕүллэн туран культура эстафетатыгар кытталлар. Ырыаһыт Михаил Пестряков, тойуксут Афанасий Протодьяконов, сыаҥкаҕа Матрена Габышева, Василий Скрябин, Иван Гаврил Стручковтар ырыалара, үҥкүү коллектива, тойуксут Николай Максимов лауреат дипломант аатын сүкпүттэр. Диэн алталаахтан кыттыбыта манна маннайгы ырыабыт Нуораҕалаттаха аҕаламмыта. Онно баран күрэхтэһэн кыайа кыайбытым бэйэм ыйааммар. Онтон туохха кэнники сыымаҕынаан дьыбыппыт билимэнээн хорообуттарынан сылдьыбытым. Туохха ыллыы 62 ыллыы сылдьыбытым мин. Эстафетаҕа онтон армияҕа барбытым. Үс сыл онно сылдьан бараммын онтон кэлэммин эмиэ Наар тустууга сылдьыбытым. Ол тустууга улаханнык тириэньэр да уо этэ, оччолорго Оппуонньа Бырдьакаан туохха манна кэлэн туохтуу сылдьыбыта. Онно биһиэхэ соломо соломо маакка, онтон саҕалаат бары хаһыа да буолан туох Оппуонньалаан буоламмыт туохха сборнай оройуоҥҥа да бастакы курдук сылдьар этибит. Уонна биирдэ туохха бара сылдьыбытым Чурапчыга, Тарскай киэнигэр уонна биирдэ куорат киэнигэр ким диэҥҥэ сылдьыбытым эбитэ буолла. Биирдэ буоллаҕына хапсаҕайга куоракка туох туох киирэн баран барбатаҕым. Суох күрэхтэһэ ити спартакиадаҕа уонна уонна дьиҥинэн кургуом ол биһи тустар кэммитигэр аан маҥнай тустуу улаханнык сайда илик кэмэ буолан быһытаа буоллаа буолуо Сотору-сотору сбор уругуга киирэ сатабыт, онно-манна илдьэ бараары мунньаллар уонна төннө кэлэбит, тырааспар иһин суох буолар. Оҕо да сылдьыбыппыт. Уонна уонна улахан итинтэн ордугу кэпсиирим суох буолар. Туох манна ити туох холкуос туохтан бараллар этэ дии кимҥэ бэйэлэрэ хаччы туохта тугу гастрол курдук ол онно сылдьар этибит Уус Алдаҥҥа нэдиэлэни нэдиэлэнэ онно былаана тустуулаах, дуобакка күрэхтэһиилээх бараллар этэ. Онно кургум таһыйдыбыппыт. Уонна уонна ханна да атын сиргэ улаханнык сылдьыбатым быһыылаах. Бүттэҕэ Мин 63-кэ ахсаһы бүтэрэн бараммын 63-тэ сылдьыбытым. Холкуоска үлэлии сылдьаммын. Постоянно то көрө оҕолонно хайын өрүүр этибит уонна постоянно кэриэтэ хойукка да иһин сылдьыбытым. Эстепетэ то бастаан суолалаан кыттыбытым. Ол сири эстэтиэтинэн оскуола оҕолоро эмиэ сылдьаллар оҥороллор быһыылаах этэ диэн. Ол онно эмиэ оскуола оскуолалар эмиэ атын сиргэ бараллар этэ. Эстэтиэтэ суола ансаамбыл диэн баар буолла киилэрэ буола киирэн иһэр. Онто кэнники ити алгыс ансаамбыл тэриллэн Ол онно дьэ сылдьыспытым. Сонно дьону батыһан оттоһун. Уонтан тахса ыһыктыбыт быһыылаах. Онно мандаллаабыппыт, кыттыбыппыт. Ону барытын өйдөөбөппүн. Билигин оттон хааттаран олордохпут. Эттэ ааһыахпар кыттыбытым оттоһун онон манан онон онон бүттэ бүттүбүт быһыылаах. Эдэр ыччаттары этиэм этэ туох баар истипиэдээх хасса олоххуттан иһин сайдыаххыт бэйэҕит Биһиги урут илдьэ барбатахтарына хомойуох курдук буолар этибит. Онон эдэр ыччаттар хас суох түһэн эһниги. Итинник ити оҕонньор эппитин курдук урут отток ити биирдэ эмэ көтүтээри гыннахтарына хайда эрэ киһи тоҕо ылбатахтара буолла диэх курдук саныыгын этэ. Эттэллэр эрэ этэ ол хотоҥҥо дайааркалыы да сылдьар буол сразу дьэ остуруол буоллун, кэнсиэр буоллун сразу хототтон ыстана киирэ кулукка диэбит курдук буолар этэ. Көхтөөх баайы этилэр ол ыччаттар. Кулууп иһэ тоҕус толору ыччат буолар этэ итиэргэ кулууппут барахсаҥҥа. Онон билигин ыччаттар оттон билигин үйэ сайдыы бөҕө буолла арааһынай онон туох баардарынан суохтарынан барыга барытыгар кыттан иһэллэрэ буоллар диэн баҕаналаахпыт эдэр ыччаттар. Балыктаах ыччаттара сэттиун сыллардаахха сынньалаҥы тэрийиигэ көхтөөхтүк кытталлара. 1971 сыллаахха культура эстафетаттан бэлэмин саҕана Балыктаах киһитэ Галина Шохурдина мелодиятыгар Павел Габышев тылыгар ырыа буолан республикаҕа көппүтэ быйыл бион сыла. Оскуолабытыгар биир эдэр музыкант кыыс кэлбит үһү диэн сурах иһиллибитэ. Онтон көрөөрө да били интэриэһиргээһин бөҕө буоллаҕай. Бэйэтин тыл ааттата наһаа түргэнник түмпүтэ. Дьэ курдук кэргэнниһэн игиннээн биһи кэнсиэр бэлэмнэнии оччотооҕу көх буоллаҕай. Хас киһи кулука хааран Ону маны ырыаһыт ырыанан дарыттынар, үҥкүүһүт үҥкүүнэн дарыттынар этибит. Толох түүн үөһүгэр дылы сорох хойутаатахха бииргэ иккиэ бүтэр этибит. Оннук көхтөөх этибит. Арай биирдэ хахырына байааныгар олорор, ону кини тула хаста уол баара, онно бу мин үөлээн даҕа барыбылар Гаврил Васильевич диэн уол бе конференция Уол балаанната тугара ыллылла да ыллылла. Дьэ мин аахайбаппын бастаа. Эс онтон биирдэ кэлэр тахда оо атында сатаммат игин да сиһэллэр. Дьокото болумахтында хайдара мин күлү хийдэбин доо туохха коллективный күлүгэ кыттар Ол сыттахпына дьо куруппа быһыаттан мин суббут аадан ыллылар. Манна байары илдьаннар оттолоро тураран баран дьэ туох буолла өрүкүнүһү буолла Ганя туран эттэ Ми киһи оскуолаайдан хоһоот күрүөр быһыылааҕа куруһуок куруһуокка сылдьар этэ Ми киһиэхэ атыйахха наада дьэ бу тоһойдум тугу тугу диэн онтон балаттаах туһунан ырыа наада буолла быһыылахта бары ырыаланнылар дьэ биһиэхэ туох даҕас баара буолуо диир Эс, орун кыайабын дуо диэтим. Кыайбатым буолуо диэбин атыгар аккаас буола турдум. Үөс батааски биэрбэтилэр да суруй да, холонон да холонон көрбүт. Ота кэмнэ кэннэҕэ да да холонор буолаппынаттан ата бароҕалаа көрөрүм дуу диэтим. Уонакка аҕала бүттүбүт. Орохто хааллар быһылаах. Мин дьиэбэр кэлэммин сээдээбитэ буолан баран Дьэ, хоспох кэлэн да кинигэ боҕону мустум. Балтым оччолор библиотекарь буолан кинигэ боҕону мунньар этэ. Ол хоһоонноох кинигэ да мустум. Но кинигэлэр бысталар мин да күн үс чаас кэлэр наа кинигэ ааҕан таҕыстым. Тала сылдьан күөх хоһуйуу туһунан Бөһүөлэккэ туһунан буоллун, ыччаттар үөрэ-көтө сылдьар туохтарынан дуу баар бу маннык хатынаара дьэммин дьэ аахта. Хаһан даҕаны ону хоһоону уһуннук аахпатаҕым ээ. Дьэ сылдьаммын дьэ ыксал буолла, хаттах буоллаҕа дьэ. Ары Дьокуускай куорат туһунан ырыа баар эбит. Уоттаах Дьокуускай диэн дэтэн. Нону саныы биэрдим. Номнуон төбү көрдөөн буламмын да аахтым. Олор анаатым дьэ. Хайам оҥоттон Дьокуускай тыһыынчанан уоттаах буоллаҕына биһиэнэ аата сүүс буоллун дуу хаттах дуу диэн буолар. Ээ баһаарaan дону. Хаттар испаттаадынабын. Хаттара лист хаанын туохтааннар төлөс буолаара иһин дьаккурду санаталаан бараммын. Этэ, синэ биир, биир тыл тыл маарнаспыт дьэ туох буола дьэн бараммын күһүнэ уоллаампалар диэн тэтэрээппэ хоруйа күүстүм. Доттон доҕоор, ким эрэ кэлэн миэхэ дьуктуурдууру курдук буолла да биир тыынна сүрэх. Ону буоллаҕына эс бу барбаа, эсити барбаа, дьиэ сото-сото арыйбытым буола лаккыйы уһаабыт буолла. Бэйэм да саатыбыт. Курда хуруллаах хаалла. Оттон да ну хат-хат аахтым, да биирдэ тылы көннөрбөтүм. Арай биир күппүлүөх баар этэ өрдүк. Дьэ ону бардын диэн буол. Дьэ оһуохай туһунан диэн ол баар этэ. Ону да Күнү түөрт биэс саҕана бүттүм быһыылаах. Дьэ манна туран кырата туйбута буолан баһаста туран дьэ үлэбэр бардым. Дьэ киэһэ дьэ репетициябыта дьэ мустуу буолла. Хайа муста. Бу кумааҕым маны дии тэтэрээти иһи бурдуктах тутан бараммын Галинаҕа туттара. Дьэ курдук хааллылар мин буолаа сыанаҕа тахсаммын. Дьэ ол оҕолорбут кытта дьэ туохтаан күлэһэн да тиритии-хорутуу буоллум. Онтон сыннаныы буолла. Мин буолла эмиэ ол хоһу ортотунан бу тааһам бараммын туох туоххар сылдьаммар төннө кэллим. Тоҕо курдук сөрүкээн иҥиннээн. Көрбүтүм да доҕор хос иһэр аргыара холоро вайта холоро лаадаллаабыла дьэ өрөхтөр күлүүлэр бутту хайыытан. Онтон Көҕүрүөн былахтан иһиллээбитим. Балыктаах да балыктаах дэһэллэр. Дөө, тохтоомо соһуйдум, тугун түргэн эйдим. Туох түргэн туох буоллахтара дии. Сөхтүм аҕай да. Уонна да хаттара Бастаах докудугун испэр үөрэ санаатым да. Хата табыллыбыт да хайыдан дуу диye. Мына ааха хаалым. Докурдук суруллан хаалым. Бу кэмнэргэ 1972 сыллаахха кулууп СДК буолан дириэктэринэн Сотникова Клавдия Васильевна, худругунан РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ Кычкина Лукерья Дмитриевна үлэлээбиттэрэ. Учууталлар Михайлова Галина Степановна, Никифоров Владимир Ипатьевич үҥкүү куруһуогун салайан, балыктаах үҥкүүһүттэрэ аатыран, эстафетаҕа лауреат буолан, Дьокуускайынан, Алданынан кыттыбыттара. Бу саҕана учуутал, билигин Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Шарина Атласова Валентина Иннокентьевна, Саха Республикатын учууталларын учууталлара Марпа Петровна Харитонова кэргэнинээн Николай Тихонович Харитоновтыын, кини механик Варвара Лиханди ырыалара дьиэрэйбиттэрэ, оройуоҥҥа биллибиттэрэ. Тойуксуттар Мария Сотникова, Афанасий Протодьяконов, хомусчут Мария Гоголева, конференция Гаврил Прибылых дьон биһирэбилин ылан дипломант, лауреат аатын сүгэллэр. Үтүө күнүнэн биһиги улууспутугар 1996 сыллаахтан культура уонна спорт эстэпиэтэтэ тэриллэн тэриллибитэ. Ол ол бириэмэҕэ мин оскуолаҕа үөрэнэр этим. Культура эстэпиэтэтэ аҥаардас бөһүөлэктэргэ эрэ буолбакка, бөһүөлэктэринэн эрэ буолбакка, оскуола оҕолоругар эмиэ буолар этэ оскуолаларынан. Ону мин Майаа үөрэнэ сылдьаммын Табаҕа оскуолатыгар баран кыттыбыппын өйдүүбүн. Онтон кэнники 1962 сыллаахха бу Балыктаах аҕыс кылаастаах оскуолатыгар пионер баһаатайынан уонна ыыр учууталынан кэлбитим. Ол кэлэн культура эстэпиэтэтигэр кыттыбытынан барбытым. Онно эмиэ бу оскуола оскуола эмиэ кыттыбыта уонна бөһүөлэк эмиэ кыттар этэ. Онно оскуола оҕолоро биирдэ Дьабыл оскуолатыгар, биир сыл Сыымах оскуолатыгар баран күрэхтэспиппит культура эстэпиэтэтигэр, успуорка, кэнсиэргэ. Онно уола сүрдээх үчүгэйдик кыттан ити икки сылга первый миэстэни ылбыппыт. Онтон бэйэм туспунан эттэхпинэ, культура эстэпиэтэтигэр ситинтэн ылата саҕалаан Дьэ, син элбэхтэ кыттан кэллим. Билигин бочуоттаах иннэлэргэ олоробун. Культура мин бэйэм ол баһаатайдыы сылдьыбыт туохпун санаан кэллэхпинэ, бу бөһүөлэккэ сүрдээх үчүгэй ырыаһыт дьоннор бааллар этэ уонна тэрийээччилэр. Холобур, Егор Поисеев, Михаил Бестеркеп, Гаврил Прокопьевич Стручков, Баһылай Скрябин курдук сүрдээх актыыбынай уонна барыга бары кыттар, салайсар дьоннор бааллара. Уонна ону таһынан бөһүөлэк дьоно бука бары актыыбынайдык кытталлара. Онно мин бэйэм өйдүүрбүнэн кулууп сэбиэдиссэйинэн Стручкова Марфа Гаврильевна үлэлээбитэ сүрдээх талааннаах киһи, наһаа үчүгэйдик ыллыыр уонна пьесаҕа оонньуур этэ. Пьесаҕа сүрдээх күүстээхтэр этэ. Бу бөһүөлэк дьоно онно Петр Нестроев ырыаһыт даҕаны, үҥкүүһүт даҕаны уонна пьесаҕа наһаа үчүгэйдик оонньуур этэ. Уонна Сотников Илья Михайлович, Говоров Гаврил Егорович, Хабыһыт Михаил Михайлович, Габышев Николай Михайлович, онтон да атыттар сүрдээх активнайдык кытталлара уонна бары эстэпиэтэҕэ наһаа күргүөмнээхтик кыттан баран кэлэр этибит уонна бастаан хайаан да пьесалаах буолар этибит уонна улахан кэнсиэр буолара, но бу кэнсиэргэ хайаан да улахан хор уонна ансаамбыл, дьахталлар ансаамбыллара, эр дьоннор ансаамбыллара, ону таһынан дьэ сүрдээх элбэх сыаҥкалар үҥкүүгэ арыый мөлтөһүөр этибит бастаан утаа. Онтон үҥкүүгэ мин саныахпар 1971 сыллаахха манна Галина Степановна Михайловананан кэлбитэ. Кини кэлиэҕиттэн ылата балыктаахтар сүрдээх үчүгэй үҥкүүһүт буолбуттара, үҥкүүһүт уолаттар, кыргыттар тахсыбыттара. Галина Степановна элбэх үҥкүүнү туруорбута. Уонна кини ол нуучча тылын учуутала этэ, ол бэйэтэ общественнай үлэтэ кулуупка наар сылдьан оҕолору, дьоннору, улахан дьону кытта дьарыктыыр этэ. Онно үчүгэй үҥкүүһүттэр хойукка диэри Онтон Галина Степановна кэнниттэн Владимир Ипатьевич кэлбитэ. Бу үҥкүүһүт даҕаны, ырыаһыт даҕаны, физкультура учуутала киһи эмиэ сүрдээх активна Галина Степановналыын иккиэн үҥкүү бөҕөтүн туруорбуттара. Ол курдук Ипатьевич Ползунец диэн үҥкүүнү туруорбута уолаттарга. Ол ол үҥкүүнэн сүрдээх элбэхтэ гастролга сылдьан, телевизорга киирэн уһуллан балыктаахтар аатырбыттара. Онтон Галина Степановна уруу үҥкүүтэ диэн туруорбута. Онно кылаабынай солистарынан Роман Гоголев уонна Галина Степановна бэйэтэ. Онно холобур миигин доҕуһуоллатан ыллаталлар этэ ыһыахха ыҥырыы диэн. Онон эмиэ телевизорга киирэн выступайдаабыппыт. Ол үҥкүүнэн Никити көтүттүм балыктаах киэһэтэ диэҥҥэ 69-70 сыллардаахха Галина Шахурдина биһиэхэ үлэлии кэлбитэ. Ол онно кулууп сэбиэдиссэйинэн онно Сотникова Клавдия Васильевна этэ. Эмиэ сүрдээх үчүгэйдик онно ити балыктаах киэһэтэ диэн ырыа онно айыллыбыта ол бириэмэлэргэ. Онтон ылата бөһүөлэккэ сүрдээх талааннаах дьоннор кэлэн ааспыттара. Ол курдук Валентина Атласова, билигин Атласова Шарина, Ноев, Валерий Ноев быраата Былачий Ноев уонна Федор Платонов диэн эмиэ тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ, музыкант этэ уонна эмиэ үчүгэйдик ыллыыр киһи кэлэн барбыта. Ити курдук оттон балыктаахтар сүрдээх көхтөөхтүк культура эстэпиэтэтигэр кыттан сылдьыбыппыт. Билигин даҕаны оскуолаҕа оскуола оҕолорун ити этиэх буолан бараммын умна умуннум. Оскуолаҕа эрдэхтэринэ үчүгэй ырыаһыт кыргыттар бааллар этэ, холобур, Шура Сотникова, Варя Говорова уонна Таня Мохначевская. Билигин Варя Говорова били Леханди Варвара, Варвара Леханди уонна Татьяна Кычкина. Уолаттартан Гаврил Прибылых, Николай Харитонов, Афоня Санников. Ити оҕолор дьэ хойукка диэри бөһүөлэк чиэһин элбэхтик көмүскээбиттэрэ. Культура эстэпиэтэтигэр бүтүн бөһүөлэгинэн сүрдээх актыыбынайдык кыттар этибит. Ол саҕана 70 сыллардаахха бастаан манна бу балыктаахтар биһиги зонанан үлэни манна тэриллибитэ Анна Алексеевна салалтатынан. Онно урут бастаан эстэпиэтэҕэ барыах иннинэ өссө түөлбэ зоналарынан кэнсиэргэ күрэхтэһэр этибит. Ону мин бастаан сүрэх тыа зонатыгар начальниктаабытым. Онтон кэнники 86 сылга диэри 15 сыл устата баллара бөһүөлэккэ оччолорго молодежнай зона диэн этэ. Билигин Сотников аатынан уулусса урут молодежная диэн зона этэ, уулусса этэ. Онно начальниктаабытым. Онно сүрдээх үгүс элбэх өрүттээх үлэлэр ыытыллаллара. Манна бары үлэһиттэр, учууталлар, медиктэр, ыанньыксыттар, оробуочайдар бука бары бииргэ түмсэн сүрдээх түмсүүлээхтик сылдьыбыппыт. Культура эстафетата мин саныахпар дьону наһаа түмэр, киһи дьону элбэҕи билсэҕин, дьону билэҕин. Онон уонна бары биир санаалаах буолан үлэҕэ, үөрэххэ бары бииргэ түмсэн үлэлииргэ сүрдээх бу үчүгэй. Билигин да буола сылдьара. Биһиги бу улууспут билигин да бу культура эстафетатын илдьэ сылдьар. Урукку кэмнэри өйдөөн-санаан аастахпына, өссө драм өттүгэр сүрдээх күүстээхтэр этэ диэбитим, онно сүрдээх үчүгэйдик серьезнай оруолу оонньуур этилэр Матрена Игнатьева, Игнатьевна Габышева, Варвара Ивановна Максимова уонна Егор Гоголев дьэ сүрдээх активнайдык кытталлар этэ уонна наһаа үчүгэйдик оонньууллар этэ. Афанасий Никифорович Протодьяконов кини оһуохайдыыр, ыллыыр, тойуктуур, сыаҥкаҕа, пьесаҕа даҕаны үчүгэйдик оонньуур, барытыгар дэгиттэр этэ. Ити курдук ааспыт көлүөнэ дьоннор бука бары үлэни, үөрэҕи уонна общественнай үлэни барытын тэҥҥэ ыанньыксыппын да диэн репетиция киирбэккэ хаалбыт киһи суох бука бары кыттан, субботник бөҕөҕө кыттан үлэлээн-хамсаан кэлбиппит бары. Ону мин бэйэм билиҥҥи көлүөнэ ыччаттар ити тэтими сүтэрбэккэ билигин даҕаны культура эстафетата салҕанан бара туруон баҕарабын уонна үлэҕэ-хамнаска бары түмсүүлээх буолан бөһүөлэкпит сайдарын туһугар үлэлииргитигэр, хамсыыргытыгар баҕарабын. Мин бу билигин кыайбатарбын даҕаны баччааҥҥа диэри 70 сыллаахтан ыла таман маныаха диэри ыллаан кэлбит ырыабын уонна элбэхтик успехтаммыт лауреат, дипломант буолбут ырыабын ыллыахпын баҕарабын. Бу ырыанан Галина Степановна Уруу үҥкүүтэ диэн үҥкүү туруорбута. Онно мин ырыабынан доҕуһуоллатан наһаа үчүгэйдик, чэпчэкитик үҥкүүлүүллэрин саныыбын. Роман Гоголев уонна Галина Степановна. Сибэкиннэн сиимэммит сэллэчэчиирасыбыт үрүҥ астаах сириһит түһүлгэтин тартыбыт Саммал кымысыаҕар балыктаахпыт ыҥырар, кэлин күндү ыалдьыттар, көрдөбүт ыалдьыттаҥ. Кыты сылгы кымыһа Кырылаччы куһутуллар субай харта соһокуска сойон тупсан тураллар. Аҕам ас киһиэхэ, ас үөл дэлэй биһиэхэ, кэлин күндү ыалдьыттар Көрдөһөбүт ыалдьыттан. Оҕуон сылларга хомусчут Сергей Артемьев, конференция Илья Гавшев, ырыаҕа Николай Цыпандин, Вера Фадеева, олохтоох мелодист Аркадий Михайлов ааттаммыттара. ВИА Алгыс салайааччы Максимов Иван Данилович, үҥкүүһүт уонна куруһуок салайааччыта Семен Семенович Катакинов үҥкүүһүттэрин коллектива, Татьяна Игнатьева салайааччылаах драм-коллектив чилиэннэрэ Руслан Махмутьевскай, Егор Нестроев сценкалара инники күөҥҥэ тахсыбыттара. Сельскэй совет председателэ РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Жиркова Александра Егоровна культура эстафетатын бэлэмигэр куруук сылдьан көмөлөһөрө. Мин аан бастаан култуура эйгэтигэр бастакы иккис кылааска үөрэнэ сылдьаммын кыттыбытым. Онно тройка аттаах үҥкүүнү үҥкүүлээбиппит. Ону буоллаҕына дьэ аан бастаан үҥкүүлүүрбэр оччолорго таҥаспыт-саппыт суох буолан миэхэ холкуос бирисидээтэлин кыыһын платьетын уларсан аҕаланнар биэрдилэр. Наһаа үчүгэй муус маҕан былаачыйа үчүгэй баҕайы яркай баай сибэкки ойуулаах этэ. Кэтэн көрбүтүм наһаа үчүгэй дьэ репетициябынан ону кэтэн баран наһаа дьоллонобун дьэ. Үөрүү-көтүү бөҕө буоллум. Онтукайбын илдьэ дьэ дьиэбэр оччолорго Олдьумайга олорор этибит Олдьумай диэн сиргэ. Онтон бараммыт дьиэбэр баран бараммын киэһэ кэнсиэрдии кэлбитим. Ол кэлиибэр суумкабар уктубут таҥаһым ээ туоҕум чернилэ оччолорго убаҕас чернилэ диэнин сурун эрэ этибит онтукайбыт тохтон хаалан былаачыйам бүтүннүү чернилэ чернилэ буолаабыт этэ. Дьэ мин ытаам бөҕө, хантан даҕаны былаачыйам суох буоллаҕа дии. Ол курдук туохтаамын дьэ ытыы-ытыыбын дьэ ол туох черниллээх ырбаахыбын сууйа-сууйалар да син биир барбатаҕын да үрдүнэн куурдан хайаан да киэһэ дьэ ол ырбаахыбын ытыы-ытыыбын таххаммын кэнсиэрдээн саҕалаабытым бастакы сыана сыанаҕа тахсыыбын. Онтон төрдүс кылааска үөрэнэ сырыттахпына, ийэм-тэн эрдэттэн хомустуур аҕай этэ. Ону истэммин наһаа ымсыырар аҕай этим ийэм хомустууругар. Ону дьэ арааһынайдаан тыаһатар, ыллатар даҕаны, үөрбүт туоҕунан матыыптарынан тыаһатар, хомойбут матыыптарынан тыаһатар. Аны хайда эрэ мин иһиттэхпинэ Дьону маннык кыылы-сүөлү даҕаны диэбит курдук оонньотор этэ, оонньуур этэ. Онон наһаа күөрэгэй ыллыыр эҥин курдук дьырылатан тохтуу истэ-истэбин наһаа астынар уонна хайыыр этим. Оонньуохпун наһаа баҕарар этим. Ону үөрэт диэн көрдөхпүнэ хомус алдьатыан диэн олох чугаһаппат этэ. Хомус оччолорго мээнэ киһи оҥорбот, былыргы хаалбыттан эрэ баар буолар быһыылаах этэ. Онтон дьэ репети туохха төрдүс кылааска үөрэнэ сырыттахпына учууталым эн ийэҥ хомустуур онон кэнсиэргэ хайаан даҕаны хомус тардаҕын диэн буолла мин буолла онтон сатаабаппын гынан бараммын дьэ ийэбэр бараммын инньэ диэммин эттэҕим дии кэнсиэргэ хомустуур үһү эн миигин үөрэтэр үһүгүн диэн. Ону үчүгэй хомуһун биэрбэккэ дьонтон тыла алдьаммыт хомуһу уларсан аҕалан онон үөрэттэ. Ону дьэ тарбахпын маннык гына гынабын дьэ таллырхатан постоянно тииспэр ытыра сылдьаммын дьэ оонньоо да оонньоо буолабын сороҕор туох эрэ тыас таххар курдук дьэ үөрүү бөҕө буолабын оччоҕуна ороҕор тылбын кыбытабын ороҕор хаан таххыар диэри уоспун быһыта кыбыттарабын чоҕурдук сылдьаммыт Ийэм иһин үөрэтэн, талкайдаан-талкайдаан хайаан даҕаны ол оонньуохтаахпын диэн кэнсиэрбитигэр дьэ иһин оонньоотум. Наһаа үчүгэйдик буолбатах да буоллар, хомус тыаһа иһин күндү быһыылаах, интириэһинэй быһыылаах. Инньэ гынан дьэ таһыныы бөҕө таһыннылар. Ону мин хайдах эрэ наһаа үөрэ иһиттим. Олох сатыыр баҕайы киһи курдук дьэ олох олох үрдээ ааллым. Уонна дьэ онтон ылата дьэ хомус тардыахпын баҕаран онно дьэ тыллаах хомуһу онно биэрэн дьэ онно саҥа тардаммын ону дьэ таххаммын Тыаһы тимири тимиргэ оҕустарбын даҕаны син оннук тардан аан бастакы хомуспун оннук саҕалаабытым. Онтон чэ 66 сыллаахтан култуура стипендиятыгар кыттыбытым. Онно буоллаҕына эдэр ыччаттар бөһүөлэк иһигэр баар ыччаттары чыыста барыларын хомуйаннар хайыыллар этэ. Кэнсиэрдиир этибит, эстафетаҕа кыттар этибит. Ким күрэхтэһээччи, ким дьэ кэнсиэр, ырыа-тойук. Ыччат барыта кыттар этэ. Онно миигин үҥкүүнэн уонна ол эрдэттэн кыра эрдэхпиттэн хомустуур буоламмын хомустуурбуттара. Ким даҕаны сатаан оонньуу киһи уох буолан наар соҕотоҕун хомустуур этим. Онтон кэнники оттон бэйэбиттэн ийэм да үөрэтэр уонна хаһан эмэтэ радио иһиттэхпинэ арааһынай тыастары таһааралларын ону сразу үтүктэн Тардыбатарбын даҕаны өйбөр маннык хайдах тардалларын, хайдах тартахха итинник тыастахтыай диэммин наар оннук туохтуур этим. Хомус тылын наһаа олох хомус тыаһын сөбүлүүр аҕай этим. Ол курдук оттон бэйэбиттэн бэйэм даҕаны ол сатаабатарбын даҕаны тарда оонньуу үөрэнэн мээнэ тардыалааммын арааһынай звуктары таһаараммын кэнники хомуска Постоянно туох лауреат, дипломант буолар этим эстафета аайы. Инньэ гынан дьэ олох биир тарбахха баттанар кэнсиэрдик буолан хаалбытым. Ол курдук сылдьаммын оттон грамота туойун бөҕө биэрбиттэрин туохха Ол куонкурус буолар куоракка диэн ону дьэ ол грамоталарбын илдьэ оччолорго интернакка үлэлиир этим. Илдьэ киирэммин туох эрэ суруттараарыбын илдьэ киирбитим уонна ол грамоталарбын 75 сыллаахха диэри илдьэ ылбыт грамоталарбын онно илдьэ киирэн бараммын ол интернакка умнан кээспиппин. Онтон ылата ээ оннооҕу туоҕум барыта сүтэ хаалбыта ордук. Онтон дьэ бу 75 сыллаахтан ылата оонньообуттарым барыта дипломант, лауреат туохтара бу элбэхтэр. Уонна онтон 77 сыллаахха уоттаах хомуска оонньообутум. Хайдах эрэ толкуйдаан маннык тугу эрэ киллэрбит киһи хомуска дии санааммын хайда эрэ туох оҕолорго иһин кэпсиир этим маннык уоттаах хомус тардыахпын наһаа баҕарым хайдах киһи хайыаҕай диэммин. Инньэ гынан дьэ ынах муоһугар туох хомуспун туохтааммын уот аны уоттааммын ынах муоһунга хомуһу холбоон бараммыт ону бурдук хайаҕастаан баран тиийиэххэ оонньуурун это фонарь лаампаларын маннык эрийтэлээммит оҕустаҕым аайы маннык уот сардыргыы гына оҥороммун дьэ таттым сыанаҕа дьэ көрүү-истии туох бөҕөтө үөрүү-көтүү киһи барыта дьэ хааһын бөҕөтө буоллулар. Ол курдук оттон эмиэ лауреат буолбутум. Уонна дьоннор дьэ интириэһиргииллэр аҕай этэ. Онтон 77 сыллаахха бу 79 сыллаахха хомус ансаамбыла тэрийэрдибитим. Хайда эрэ ол наар мин эрэ туттум да оҕолору игин үөрэтэн, оҕолор эмиэ тардыахтарын баҕараллар буоллаҕа. Эдэр ыччаттар даҕаны оскуола да оҕолоругар учууталлар ыҥыраннар хомуска наар маннык таттар үөрэттэрэллэр этэ. Ону ол 77 сыллаахха ээ 79 сыллаахха бу хомус ансаамбыла тэрийбиппит. Онно этэ дуу, 73 сыллаахха эмиэ ансаамбыл тэрийэ сылдьыбытым. Онно этэ дуу, 20 киһилээх ансаамбыл тэрийбитим. Онно ким Лукерья Дмитриевна бу кэнники инньэ диэн эмиэ ахтан турардаах. Мин өссө ол хас оҕону үөрэппит ансаамбылга таһаарбыппын олох да өйдөөбөт этим. Ону ол кини туоҕа юбилейга ыҥыран баран инньэ диэн 20 киһилээх ансаамбыл тэрийэ сылдьыбытын диэн кэпсээбитэ. Онтон 82 сыллаахха туох куонкурус тэрийбиттэрэ куоракка. Ону хаһыакка ааҕан бараммын кимтэн да ыйыппакка, кимиэхэ да сөбүлэппэккэ буолар күнүгэр оччолорго дайааркалыыр этим. Буолар күнүгэр ылбытым даҕаны ол куонкуруска бэйэм соҕотоҕун киирэммин дьэ ол аадырыстарыгар тиийэммин тиийдим арай тиийбитим онно киһи бөҕөтө наһаа үчүгэй таҥастаахтар биир киһи хомустууругар биримээн да уонта уонча уонтан тахха киһи бары арыаллыы сылдьаллар арай мин эрэ оҕотох таҥаһым боп-боростуой ону соҕотоон киирдэҕим дии аата кулуубум үлэһиттэригэр иһин эппэтэҕим Кимтэн даҕаны туоҕа оһох киирэммин, ону муммут оҕо кус оҕотун курдук ырыттым уонна чэ куруттардым дьону түктэммин. Онно хайдах эрэ улахан баҕа сыанаҕа микрофоҥҥа оонньуурбут буолуо дии санаабытым. Онтукабыт буоллаҕына биир кыра баҕайы хоско киллэрэннэр жюрилар олороллор эбит. Дьэ олор иннилэригэр собус-соҕотоҕун туран туохтанньах курдук тыаһаттым олох сөбүлээбэтим да сөбүлээбэтим. Таах сибиэ киирэммин диэмин кыбыһынным аҕай уонна то оннук оонньох курдук оонньоон бараммын таҕыстаҕым дии. Микрофона суох хомус тыаһа хайда эрэ оччото уох баҕайытык иһиллэр. Оло бэйэм оонньообуппар олох астымматым. Онтукам аны ол куонкуруспар бастаабыппын. Ону дьэ бу Хомус Уйбааннаах миигин илдьэ туохха соҕуруу Москваҕа барыахтаахтар эбит. Ол, ол онно бараарылар ол куонкурус тэрийэннэр киһи ылаарылар ол куонкурус тэрийбиттэр. Онно ол мин бастаабын бассыахтаах эбиппин. Бассаҕын диэннэр репетициялыы таарыйалар кэнсиэрдээтэхтэрин аайы аны ыҥыраллар. Ону мин дояркабын буоллаа дии. Ол иһиттим даҕаны, иһиттиэм, истибэтиэм диэтим даҕаны киирэммин эбэтэр телефон оччолорго телефоннаах этибит домашний онон звони гынабын. Мин оннук театрга бүгүн кэнсиэр буолар үһү, онно ыҥырдылар, онно баран. Олох утарыласпаттар этэ тойотторум биригэдьиирдэрим миигин сразу киһи буланнар ыыталлар этэ. Ону сороҕор эбиэттэн киэһээгин хайыыллар, эрийэллэр. Кэлэҕин кэнсиэр буолар диэннэр. Ону олох туох хайда эрэ наар туох транспорт оччолорго хайах буоллаҕай дии. Тоҕо эрэ дьэ көстөн сразу онно хайаан да ол кэнсиэргэ имник киирэн кыттар этим. Били санаатахпына. Билигин туох куораты да билбэт курдукпун. Аны оттон сылдьаммын аны тииһим соҕотох эрэ тииһим баар, онтуом да аһаата хамсыы сылдьар. Ону хайдах маннык туох-туоххун уол соҕуруу Москваҕа маннык барыаҥ дуо, бараҥҥын тиис оҥоттор диэннэр аны дьэ тэллэх саҕа кумааҕы биэрдилэр быһалыы оҥотторорго. Ону буолла дьэ мин туппутунан кэлэммин Майабар, бэйэм Майабар дьэ биэрдим. Ону ыллылар уонна сразу миигин Төхтүргэ ыыттылар. Бу хибилин массыына барар, онно бараҕын уонна туохтугун тиискин онно ыллаттараҕын уонна сразу төннөн кэлэҕин диэтилэр. Ону бу мин ото бардым. Баран баран наһаа куттанабын олох тиис ылларарбыттан кумааҕыбын чороччу тутан бу олоробун уонна киһи бөҕө кэлэн баран киирэ тахха киирэ тахха мин бу куттанаммын титирэстии титирэстии олох киирбэккэ олордум. Онтон биир нуучча суон баҕайы чүөчэтэ кэлэн сиэстэрэ эбит. Эн туохха кэллиҥ диэн ыйытта. Ону аҥата суох кумааҕыбын ууннум. Ону ылан көрдө уонна тоҕо маартан быһа киирбэккин диэн дьэ мөҕүллүүлээх киирдим. Киирбитим дьэ тиис бырааһа эмиэ тоҕо кэлэн бараҥҥын киирбэккин тоҕо хойутаатын игин диэтэ. Уонна дьэ укуоллаан баран тиистэрбин тонотолоотулар игин. Онтон туохтаатым тииһи оҥотторон ээ ыллаттаран баран истэр этим наар тиистэрин оспутун кэннэ биирдэ протез оҥороллор диэн. Ону мин оннук курдук санаатым уонна ыллым даҕаны балыктаах диэки түһүнэ ээстим. Дьон кэллэҕим онтон тииһим үтүөрбүтүм, миилэм үтүөрбүтүн кэннэ дьэ ол тииспэр тиийбиппин эн уже хойутаабыккын биһи ман тиискин ылаат да сразу оннук ол ылыллыбыт тиис оннугар тиис оҥоруохтаах этибит диир. Бүттүм. Инньэ гынан тииспин кыайан оҥотторботум. Дьоннорум ол тииһэ уох киһи дьэ барыахтара да хаалларын кээстэхтэрэ дии. Оннук онтон устунан ол хаалан хааллаҕым. Онтон туохха семейнэй ансаамбыл тэрийдим. Ол тэрийэрбэр эмиэ дьэ хайда эрэ тугу эрэ киллэрбит киһи саҥаны бу хомуска диэммин бэйэм толкуйдаан толкуйдаан баран дьоннорум убайдарым бырааттарым бары уустар диэммин дьэ миэхэ манныкта оҥорун диэтим. Төхтүргэ баран кэллим кэнсиэргэ онно арай күпсүүрдээхтэр эбит. Ону көрөн баран наһаа ымсыырдым уонна. Таах оонньуу туралларын көрдөҕүм дии. Уонна дьоммор кэлэммин миэхэ оннук наада эбит, ону оҥорун диэммин боруоста дьэ туохха кумааҕыга уруһуйдаан көрдүм, маннык быһыылаах этэ диэн тука ону үчүгэйдик өйдөөбөппүн. Боруоста уруһуйдаатым уонна дьэ убайдардар убайдар убайбар уонна бырааттарбар олох аал да аал буоллум, дьоннорум дьэ мин туохпун хайааннар дүҥүр оҥордулар. Ол күпсүүр оҥордулар, дьаҕа оҥордулар. Инньэ гынан дьон тукайбын аны таһаараарбын дьоннорбун чисто барыларын ансаамбыл оҥордум. Дьиэм ийэм ийэм хомустуур, быраатым Болуодьа күпсүүрдээтэ, ким ким этэй Сиэнньэ дьаҕаҕа оонньоото, өссө треугольник оҥотторбутум боробулуоханан тыаһыыр уонна бэйэм хомустаатым. Оҕурдук дьэ семейный ансамбл оҥороммут эмиэ лауреат буолбуппут, кыттаммыт. Онтон Алдаҥнаан иһин туохха туох субуота өрөбүл аайы постоянно гастроллуу барар этибит. Олох ыччатта олох наһаа көхтөөх им баҕайы этибит. Киэһэ олох бииргэ, иккигэ диэри репетициялиибит. Бары сүөһү бары үлэлээх буоллахпыт. Ким сүөһүгэ, ким учуутал, бары ыччаттар бары үлэлээхтэр оччолорго бары үлэлииллэр ол. Ким даҕаны мин сылайдым, мин хайаатым диэбэт олох. Тис да бары олох миигин илдьэ бар, миигин илдьэ бар. Мин ону гынабын, мин маны гынабын диэн буолар этэ. Уонна киирэммит ол дьэ Мин оччолорго дояркабын эмиэ туох ол икки чааска диэри үҥкүүгэ репетициялээн бараммын сарсыарда алтаттан постоянно үлэҕэр баар буолуохтаах. Онон ынах төрөөтөҕүнэ олох даҕаны сразу хотоҥҥо да бараҕын ол ынаҕым төрүөхтээх этэ диэҥҥин репетициятын аны хотоҥҥо бараҕын устунан хотон оннук сылдьан курдук олох биирдэ даҕаны Мин сылайдым, мин барбаппын диэн ким да аҥарбат этэ. Бары үөрэ-көтөн хас субуота аайы, өрөбүл аайы тугунан бу Мэҥэбит иһигэр постоянно барытыгар сылдьарбыт. Ону таһынан Уус Алдаҥҥа кэрийэбит, Чурапчыга барабыт, Аммаҕа барабыт, Тааттаҕа барабыт, Намҥа барабыт. Олох субуоталаах өрөбүлү өрөппөт этибит. Наһаа үчүгэй баҕайы буолар этэ, бары дьэ көхтөөх, үөрүү-көтүү бөҕө буолар уонна сылдьарбытыгар. Уонна онтон то Алдаҥҥа игин бу хомустуур оройуоҥҥа соҕотох хомусчут буоламмын ханна улахан кэнсиэрдэр буолаллар даҕаны онно илдьэ бараллар этэ. Уоннаттан ыһыахтарга баран-баран ыйынан ый курдук буоламмын биирдэ кэлэр Түгэннэр миигин баар буолаллар. Бастаан Төҥүлүгэ таххаҕын, онтон дьэ оройуоҥҥа киирэҕин, онтон куоракка киирэн турбаазаҕа ытаҕын, онтон дьэ Алданнаан, игиннээн, онон-манан кэрийэн ыйы быһа уоппуска курдук туохтаан, кэнсиэрдээн, гостуруоллаан кэлэн ыһыахха саҕана олох түбүк бөҕө буолар этэ. Онтон уонна оттон туохтарга кыттар этим. Ол аҥаардас кэнсиэргэ эрэ буолбакка эстэпиэтэҕэ били туох быыстапкаҕа быыстапкаҕа эмиэ дьэ баайар диэтим быысапкалыыр диэтим наһаа туох да буолбатар иһин туох грамота иһин ылар этим наһаа лауреат да буолбатарбын быыстапкаҕа наһаа буолбатах этим гынан баран син биир хайаан даҕаны тугу эмэ быыстапка аайы билиҥҥээҥҥэ диэри иһин кыттабын быыстапкаҕа. Баҕайах ыллааты сиэлинэн зонтик баайбытым. Ону маны суох тугу ким тугу оҥорбото сатаабатахтарын ону оҥоро сатыыр этим. Дьэ уон сыллаахха били ат симэҕэ оҥоһуутугар уолбунаан иккиэн кыттыбыппыт. Инньэ гынан дьэ иистэнэр массыынанан наҕараадаламмыппыт. Үөрүү бөҕө. Ат симэҕин барытын толору оҥорбуппут. Мин быысапкатыгар көмөлөспүтүм уонна аадынатта уолум оҥордоҕо ити. Итинник дьэ ахтан-санаан аастахха итинник наһаа эдэр сылдьан киһи онно-манна кыттара олус үчүгэй, онно-манна Сиргэ сири-дойдуну көрөн, ыччаттары кытта билсэн сылдьар наһаа үчүгэй буолар этэ эдэр эрдэххэ. Ону билиҥҥи үйэ оҕолоругар мин баҕарыам этэ эмиэ активнай оҕустук эстафетаҕа кыттаргытыгар. Билигин билиҥҥи үйэҕэ киһи быыстапкаҕа оҥороругар туох барыта баар. Иистэниэх диэтэххэ иис арааһынай материал, уһаныах диэтэххэ арааһынай туох инструмент барыта баар курдук мин көрдөхпүнэ. Ону дьэ эдэр ыччаттары ыҥырыам этэ туох эстафетаҕа кыттан, уопсайынан бу культурнай олоххо үчүгэйдик активнайдык кыттаргытыгар баҕарабын. Үлэ суох диэн баран олоруман, үлэни киһи барыта бэйэтэ булан үлэлээтэҕинэ, бу холобура мин уолбун этиэм этэ, урут кырдьык үлэтэ суох этэ гынан баран, олох солото суох олорор буолар этэ. Постоянно илиитигэр тутуурдаах тугу эрэ уһанар онтукатын холобура мин санаабар мин холобура оннук оҥоһуктары атыылаһарбар буолнай хаччы баран барар буоллаа дии. Ол иһин мин ото этиэм этэ оҕолор ыччаттар бэйэҕитигэр бэйэҕит оҥостуҥ, үлэлээҥ, бэйэ бэйэ оҥоһуга олус үчүгэй, саныахха да үчүгэй уонна холобур сыанаҕа таһаардахха онтукайгыт туох буоллааччы уонна үлэ главное үлэтэ суох олоробун диэн ону санаабаккын хамнас талбатаҕын иһин дьиэҕэр дохуот киллэрбит курдук буолар буоллаҕа дии онон дьэ олох активнайдык кыттыҥ диибин дьэ ити туоҕум бүттэ уонна кыратык хомуска оонньуохпун баҕардым диэххэ. Тоҕуону сыллардаахха культура эстафетатыгар Владимир Габышев монологунан чаҕылхайдык кыттыбыта. Сынньалаҥ культурнай киин директорынан анаммыт Шигина Вера Егоровна салайыылаах драм коллектива. Ырыаһыттар Иван Прибылых, Петр Николай Дохунаевтар лауреат дипломант буолбуттара. Мүчүк фольклорнай ансаамбыл салайааччы Анисия Скрябина 1984 сыллаахха тэриллэн сыл аайы дипломант лауреат буолаллара. Сүүрбэттэн тахса киһи дьарыктанан фольклор араас көрүҥэр кыттыбыттара. Тойуксут Мария Сотникова, Афанасий Протодьяконов ааттарынан киэн туттан кинилэр холобурдарын батыспыттара. Фольклор көрүҥэр базовай буолан культура колледжыгар оройуоҥҥа семинардары ыытан культура эстафетатыгар ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Культура уонна спорт эстафетатын бастакы туура зонанан, тэрилтэлэрин сопхуос отделениеларынан буолара. Онно 1984 сыллаахха Мүчүк фольклорнай ансаамбылы тэрийбитим. 1986 сыллаахха оройуоҥҥа фольклор фестивалыгар лауреат, онтон республикаҕа дипломант буолбутуттан тирэх ылан дьаныһан туран дьарыктаммыппыт. Сылга 25 киһи сылдьан үөрэммитэ. 30 сыл устата Мүчүк фольклорнай ансаамбыл Биэчэрдэргэ, ыһыахтарга, культура эстафетатыгар кыттан, астынан, лауреат, дипломант буолан кэллэ. 2014 сыллаахха Илин Эҥэрдээҕи зонаҕа Гран-при аатын ылбыта, 2015 сыллаахха Быстыбат ситим диэн конкурска лауреат буолбута. Дьарык аайы араас эрчиллиилэри оҥорон, ол кэнниттэн талбыт репертуарбытынан репетицияланарбыт. Мүчүк фольклорнай ансаамбыл баазатыгар республиканскай, оройуоннай, зональнай семинардар, научнай-практическай конференциялар ыытыллыбыттара. Уоппукка, стажка олоҕуран фольклорга алта кинигэм күн сирин көрбүтэ. Улуус, республика араас оскуолаларыгар, детсадка, кулууптарга маастар-кылаастары ыыппыппыт. Бастыҥ толорооччу Аида Кычкина. Саамай уһуннук дьарыктаммыт Ирина Егор Афанасьевтар, кэргэннии Сардаана Дмитрий Стручковтар, Иван Антонина Прибылыхтар, активнай кыттааччы Сокольников Константин Егорович, Винокуров Николай Семенович, Дьяконова Тамара Гаврильевна, талааннаах Вера Шишигина уонна Татьяна Неустроева, старостабыт Березкина Валентина Борисовна ааттарынан махтанан ахтабын. Оҕо фольклорнай куруһуогун 1985 сыллаахха тэрийэн, 25 оҕону хомуска, чабырҕахха үөрэтэн, кинилэр 1988 сыллаахха оҕо фестивалыгар дипломант буолбуттара. 1995 сыллаахха Кэскилбит кэхтибэтин тускул программалары суруйан, онон оҕолору үөрэтэн 2005 сыллаахха республикаҕа тарҕаммыта. 2001 сыллаахха Мүчүкчээ ансаамбыл тэрийэн 2020 сылга дылы оҕолору уһуйбутум. 2013 сыллаахха улуустааҕы үөрэҕирии управлениетыгар Олоҥхо олуктара кинигэ Кинигэлэригэр Сандар программам киирбитэ. Элбэх оҕону фольклорга үөрэтэн, уонча оҕо билигин үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Үөрэппит оҕом Аксинья Степанова Саха Республикатын бастыҥ оһуохайдьыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Геннадий Афанасьев бастыҥ хомусчут, чабырҕаҕы үөрэтиигэ Ылсыһан икки кинигэлээх Саха Республикатын культуратын туйгуна Шишигина Любовь Егоровнанан киэн туттан, астынан туран бэлиэтиибин. Түгэнинэн туһанан оҕолорун фольклорга уһуйтарбыт Барабанова Анастасия Михайловнаҕа, Кычкина Любовь Васильевнаҕа махталбын биллэрэбин. Культура уонна спорт эстафетата уопсайынан дьону түмэргэ, дьону биир сомоҕо оҥорорго сүрдээх улахан олугу уурбута. 2000 сыллаахтан Алгыс педагогическай ветераннарын вокальнай ансаамбыллара салайааччылар Свинобоева Татьяна Петровна, Иванова Акулина Афанасьевна, Мичээр үҥкүү коллектива салайааччы Стручкова Сардаана, Аартык Ыллыкчаан үҥкүү ансаамбыллара салайааччылар Валерия Михайлова, Христофор Рожин, Андрей Стручков суолата, Антонина Иван Приволктар дуэттара, конференция Нария Березкина, Петр Дохунаев, Бэтиэхэлээх балыктаахтар салайааччы Вера Шишигина, Талба ветеран үҥкүүһүттэрин коллективтара салайааччы Сардаана Стручкова, Ситим эр дьон салайааччы Иван Привлых, Чараҥ салайааччы Антонина Прибылых дьахталлар вокальнай ансаамбыллара үүнэн-сайдан тахсан лауреат дипломант буолбуттара. Культура эстафетатын концеригар саамай уһуннук Акулина Говорова, Афанасий Протодьяконов, Марфа Харитонова, Варвара Ильханди, Егор Роман Гоголевтар, Вера Фадеева кыттан үтүө холобуру көрдөрдүлэр. Мин үҥкүүнү оҕо эрдэхпиттэн сөбүлүүбүн. Ол курдук аан бастаан сыанаҕа тахсан иккис кылааска үөрэнэ сылдьан булчут үҥкүүтүн Долгунча диэн ырыанан үҥкүүлээбитим. Онно аҕам оҥорбут, хатыҥынан оҥорбут мас хайыһарын кэтэн, титиригинэн оҥоһуллубут торуоскаланан, чаачар сааланан киирэммин сыанаҕа үҥкүүлүү сылдьаммын, чаачар саанан ытан кырсаны өлөрбүппүн ийэм куобах тириитинэн, маҥан куобах тириитинэн оҥорон, оннук олох тириитинэн кутуруктаан оҥорон биэрбитин дьэ ытан ыламмын ол курдук үҥкүүлээбитим. Ийэм сахалыы Саха булчут таҥаһын куулунан тигэн биэрдэ, хара таҥаһынан ойуулаан. Ол курдук бастакы үҥкүүбүн оҕордун үҥкүүлээбитим. Онтон дьэ улаханнык үҥкүүлээбэтэҕим. Арай биэһин тоҕус сыллаах, биэһин аҕыс сыллаахха Суоттуга үөрэнэ киирбитим. Онно детдом оҕолорун кытта бииргэ үөрэнэр этибит. Детдом оҕолоро ардахха активнайдар этэ. Инньэ гынан онно кыргыттары кытта эйин үҥкүүлүүрү саҕалаабытым. Урут биһи олордохпутуна уол кыыһы кытта үҥкүүлүүрэ олох олуонатык көстөр быһыылааҕа. Оҕолор, уолаттар эккирэтэ сылдьаннар кыыһы кытта үҥкүүлүүр, кыыһы кытта үҥкүүлүүр кыыс курдук игин диэ күлэллэр этэ. Ол да буоллар тоҕо эрэ үҥкүүлүөхпүн баҕараммын ордук үҥкүүлээн, сыанаҕа бастакы ордук үҥкүүлээбитим. Оттон дьэ кэнники эмиэ булчут үҥкүүтүн ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан Петрова Дора диэн Сунтаар кыыһа кэлин үөрэнэ сылдьыбыта, ону кытта балыктаах сыанатыгар үҥкүүлээбиппит. Онтон дьэ оскуоланы бүтэрэн, уоппар буолан, 65 сыллаахха аан бастаан эстафетаҕа кыттан, онно үҥкүүлээбэтэҕим. Үҥкүүһүттэр онно Кычкин Андрей Андреевич, Гавышев Николай Михайлович, Бурцев Виктор Михайлович, Кычкин Петр Алексеевич этилэр уолаттар уонна кыргыттар бааллара. Онно күрэхтэһиигэ кыттан Сыымахха бараадьыйыппыт массыынанан грузовой массыынаҕа дьон тиэйэн барбытым. Онтон 66 сыллаахха армия баран баран 69 сыллаахха кэлбитим. Дьэ били урукку үҥкүүһүт уолаттар олох тохтообуттар этэ. Бэйэм көлүөнэм уолаттара Ноговицын Иннокентий Яковлевич, Кычкин Алексей Алексеевич игин үҥкүүлүү сылдьаллара. Инньэ гынан миигин үҥкүүгэ ыланнар 69 сыллааҕы эстафетаҕа кыттыбыппыт. Ыччат бөҕө, ыччат ардахы көхтөөх этэ, ыччат бөҕө кыттар этэ эстафетаҕа. Онно үҥкүүлээммит лауреат буолбуппут. Онтон тоҕо ордук сыл аайы эстафетаҕа кыттан 71 сыллаахха эмиэ эстафетаҕа бэлэмнэнэ сылдьаммыт оччолорго Галина Сукрудина баара, үҥкүүнү буоллаҕына Галина Степановна Михайлова үөрэтэрэ. Онно уруу үҥкүүтүн уонна молдавскай, сахалыы үҥкүүлэри үҥкүүлээн эстафетаҕа үчүгэйдик кыттыбыппыт. Өйдөөбөппүн, миэстэлэспиппит дуу, суоҕа дуу. 71 сыллаахха эстафетаҕа бэлэмнэнэ сылдьан үөлээннээҕим табаарыһым Байбал Хаабыһап Хоһоон суруйан аҕалбытыгар Галина Никитична биир киэһэ байааҥҥа мелодия таһааран, ону онно тута ыччаттар иилэ хабан ыллаан «Балыктаах киэһэтэ» диэн ырыа 71 сыллаахха саас эстафетаҕа бэлэмнэнэ сылдьан төрөөбүтэ. Ол ырыаттан билигин Бу биэһэн сыла буолла, биһи балыктаахпыт туһунан ырыа Саха сиригэр биир саамай элбэхтик ылланар ырыа дии саныыбын. Биһиги үлэлии сылдьан радиобытын холбоон кэбиһэбит, онно мин иһиттэхпинэ күҥҥэ хаста даҕаны күн аайы иһиллэр балыктаах киһи этэ. Онон алдьархай киэн туттабын, астынабын, биһи дойдубут туһунан ырыа Бу ырыаны буоллаҕына истэрим тухары атын сирдэргэ кыргыттар ансаамбылларыгар, уолаттар ансаамбылларыгар олох ыраах Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Нам курдук сирдэргэ ыллыылларын истэбин. Уонна ити 69 сылтан ылата биир да сыл өрөөбөккө сыл аайы балыктаах көхтөөх ыччаттарын кытта Үҥкүүгэ кыттан, уонна кэнсиэргэ барытыгар кыттан, активнайдык кыттан, дьэ бу сааһырыахпар диэри эстафетаҕа кыттыбытым. 70 сыллар саҕаланыыларыгар Владимир Ипатьевич Никифоров, Власий Власьевич Ноев, Федор Платонов бары музыкальнай инструмеҥҥа, байааҥҥа, аккордеоҥҥа оонньууллар этэ. Инньэ гынан кэнсиэр көхтөөхтүк барара. Үҥкүүнү Владимир Ипатьевич кэнники салайбыта 70 сыллар хаалыыларыттан. Онно Элбэх саҥа үҥкүүлэри үҥкүүлээн буойуттар оонньуулара кыргыс үҥкүүтэ, молдавскай үҥкүү, ползунец үҥкүүлэри үҥкүүлүүр этибит уонна гуссульскай, узбекскай элбэх үҥкүүнү үҥкүүлүүр этибит. Биир кэнсиэргэ гастролга баран бараммыт эттэлии аҕыстыы үҥкүүнү үҥкүүлээн хас ырыа Хас сыаҥка кэнниттэн үҥкүү киирэн иһэр этэ, оннук бары көхтөөхтүк үҥкүүлүүрбүт. Табаарыстарым оттон Хаабаһап Байбал, Кычкин Алексей уонна Харитонов Сэмэн, Сотников Николай, Стручков Дмитрий, Гавшев Егор бу кытта элбэхтик үҥкүүлээбитим. Ол курдук солбуһан ыччаттар үөрэнэ бардахтарына эбэтэр атын сиргэ иһин бардахтарына ыччаттар былдьаһа-былдьаһа үҥкүүлүүгэ үҥкүүгэ киирэн иһэллэр этэ. Инньэ гынан оройуоҥҥа биир бастыҥ үҥкүүттэр буоламмыт оройуон улахан мероприятиеларыгар знамя туттарыыта ыйын буоллаҕына эбэтэр ханна эбит барар оройуон салалтата баран ханна эрэ көрсүһүү оҥорор буоллахтарына онно Балыктаах үҥкүүтүн коллективын илдьэ бараллар этэ. Ол курдук 73, 75 сыллардаахха Алдаҥҥа кыһыҥҥы атаарыы бырааһынньыгар сиэптэрбитигэр баран үҥкүүлээбиппит. 75 сыллаахха Кыайыы 30 сылыгар оройуоҥҥа киирэн түмүк кэнсиэргэ кыттыбыппыт. Онтон биһиги уонна Максим Горький хос үҥкүүтүн коллективын куоракка Дни русской литературы и искусства кыттарга Диэбитигэр да ыыппаккалар Майаттан быһа куоракка тиийэн киллэрбиттэрэ. Куоракка киирэммит биир нэдиэлэ бэлэмнэммиппит. Ол бэлэмнэнэн баран ото ол Дни русской литературы и искусства кэнсиэригэр Стадиоҥҥа кыттыбыппыт, онно Омский хор кэлэн үҥкүүлээбитэ уонна Маргарита Суворова саха үҥкүүтүн онно ыллаабыта. Уонна то кэлин даҕаны уруок эстафетаҕа олоччу сааһырыахпар диэри почти оҕолорбун кытта тэҥҥэ оҕолорбун кытта хаастыы оҕолору кытта тэҥҥэ үҥкүүлэһэн Олох сааһыран баран кэнники отто кырдьаҕастар көлүөнэлэригэр эмиэ үҥкүүлээбиппит. Уонна отто эстафетаҕа кэргэмминээн иккиэн Татьяна Васильевналыын иккиэн активнайдык кыттар этибит. Оҕобутун Алигы кыра эрдэҕинэ сүгэ-сүгэбит киэһэ аайы эстафета репетициятыгар кулуупка киирэр этибит. Киэһэ Түүн бииргэ гын диэри репетиция буолара, оҕобут тулуйбакка утуйа хаалара ордук диэн сүгэн таһааран, күн аайы эстафета иннигэр ордук репетицияланар этибит. Онтон кэлин 90 сыллартан саҕалаан эстафетаҕа аны кыралаан уһанар буолан эстафетаҕа быыстапкаларга кыттан элбэхтик Лауреат буолбуттум, онтон аны уолбун уһуйан, уолум эмиэ уһанан эстафетаҕа элбэхтик лауреат, дипломант буолбуппут. Билигин даҕаны оттон эстафетаҕа биир да сылы көтүппэккэ кытта сылдьабыт, быыстапканан, үҥкүүгэ буоллаҕына оттон тохтообутум 2-3 сыл буолла быһыылаах. Манна кырдьаҕастар үҥкүүлэригэр эмиэ кыттан үҥкүүлүү сылдьыбытым. Кэргэним буоллаҕына ыллыыр, ансаамбылга ыллыыр этэ уонна дуэтка, хуорга ыллааччы. Ол курдук ото ыллаан эмиэ лауреат, дипломат буолуталаабыта. Онон дьиэ кэргэнинэн активнайдык кыттар этибит. Уопсайынан балыктаах ыччата көхтөөхтүк кыттан үстүү-түөртүү сыл субуруччу эстафетаҕа бастаталыыр кэмнэрбит бааллара. Онно буоллаҕына то биир дьиэ кэргэнтэн мин балтым Мария хомуска оонньоон эмиэ элбэхтик дипломат, лауреат буолуталаабыта, оройуоҥҥа бастакынан биир биллэр хомусчут буолбута. Балтым Катя үҥкүүгэ үҥкүүлэспитэ эмиэ 70 сыллар аҥаларыттан. Быраатым Сиэнньэ эмиэ үҥкүүлэспитэ. Сиэнньэ кэнники 80 сылларга 80 сыллар бүтүүлэригэр диэри үҥкүүлэспитэ. Ордук ото дьиҥинэн эстафетаҕа бастакы эстафеталарга ийэбит хоһоон ааҕан, хомустаан кыттыбыта, онон оттон биһи дьиэ кэргэн эстафетаҕа олох активнайдык кыттар этибит. Мэҥэ Хаҥаласка культура эстафетата биэһэн Үс сыллартан тэриллэн, онтон ылата Мэҥэ Хаҥалас ыччата бүтүннүүтэ бу эстафетаҕа кыттаннар элбэх талааннар тахсыбыттара уонна кэлин даҕаны кэмнэргэ эстафетаҕа оройуон дьоно ыччата өрүү активнайдык кыттан республикаҕа биллэр тэрээһин буолар. Бу 60-тан тахса сылы быһа эстафетаҕа элбэх ыччат кыттан оройуон культурнай олоҕор элбэх үтүө суолун сүүрээннэри киллэрбиттэрэ. Эстафетаҕа кэнсиэр эрэ буолбакка, быыстапка, күрэхтэһии бөҕө буолара. Онно сүрдээх эрийсиилээх күрэхтэһиилэргэ спорка даҕаны балыктаах бөһүөлэгэ биһи эдэр эрдэхпитинэ инники күөҥҥэ сылдьар этэ. Сорох сыл олоччу Спортка, быыстапкаҕа, кэнсиэргэ бастаабыт түгэннэрбит эмиэ бааллар этэ. Онон отто бу культура стипендията элбэх ыччаты культураҕа, үтүөҕэ, кэрэҕэ угуйбут наһаа үчүгэй үтүө тэрээһин өссө да халханан бара турдун. Бары эстафетаҕа кыттан, активнайдык кыттан, олоххо активнай позицияҕытын кытыннаран иһин. 1961 сыллаахтан культура эстафетатыгар биир туспа көрүҥүнэн киирэн, сыл аайы айар быыстапка туруоруллар. Балыктаахха 16 улус норуотун маастардара, Саха Республикатын норуотун маастара Валентина Березкина үүнэн-сайдан таҕыстылар. Быыстапка тэрээһинигэр дьахталлар советтарынан чилиэннэрэ кыттан, дьону көҕүлээн кэллилэр. 1982 сыллаахха Дьүөгэлиилэр клуб тэриллэр, салайааччы Васильева Розалия Петровна. Оһуору тигиигэ бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэнэн үчүгэй истэнньэҥнэр үүммүттэрэ. Сылын аайы лауреат дипломант аатын сүгэллэрэ. Кычкина Анна Гаврильевна, Говорова Мария Александровна, Кычкина Екатерина Михайловна, Катакинова Мелания Яковлевна, Пестрякова Марпа Павловна, дьиэ кэргэнинэн Петр Гаврильевич Абрамов кэргэнинээн Клара Иннокентьевналыын, Александра Николаевна Павел Васильевич Габышевтар, Татьяна Васильевна Дьяконова, Роман Никентьевич, Альберт Романович Гоголевтар, Александра Петровна, Владимир Николаевич Дохунаевтар, Баишева Марпа Яковлевна, Вера Григорьевна Заровняева, Анастасия Ивановна Шарина саамай уһуннук быыстапкаҕа кытыннылар. Бастыҥ иистэнньэҥ Иванова Елена Семеновна сахалыы оһуору мандары төрөөбүт түөлбэтигэр үтүө өйдөбүлү хаалларда. Быыстапканы тэрийиигэ 20 сыл Рожина Надежда Федоровна, Гавшева Александра Николаевна үлэлэстилэр. Туоллааха көһөн кээппит, оттон көһөн кэлэммэн дьиэ ийэ дыгыл быһыытынан дьиэбитин тэринэн олордохпут дьоно дьэ дьэ ити били антах кыра эрдэхпиттэн иистэнэ быысыбайдыыбын оҕуруолуубун иин онтон олорбут ыйаабыппа көрөн баран тыы тарбаҕа талааннаах оҕо эбит онон дьэ быыстапкаҕа кытын диэн хэттон алтаала быыстапкаҕа кыттабыт. Тэ аан маҥнай онно наар таҥас сап этэ бэргэһэ унтуу игин тигэр этим. Унтуу этэрбэс билэтэ. Ба тустаан оҕуруолаан тигэр этим. Онтон кэлин улаатыннаран хаамай улахан быыстапкаҕа кыттыбытым андаатар шуба тикпитим. Онно лауреат буолбутум. Балтыбар эптэ. Дьэ онно лауреат дипломант буолбутум буоллай. Онтон кэлин дьэ бу уонна оҕуруонан тигиим буоллаҕына бу олох кыра эрдэхпиттэн тикпит туохтарым Ойууну көрдүм даҕаны сөбүлүү көрбүт ойуубар хайаан да үтүктэн инник устан оҕорор этим. А то халаайы то маннык ол истипиэсэбит туга уларыйа сылдьар этэ онно биир ол сылларын олох өйдөөбөт буоллаҕым дии. Онно маннык да быстах өйдүүрбүнэн кэпсиир. Хаахымат ыйын хахалыы туох иһин маннык оһуор иһин ичигиитэ тигиитэ буолбута онно бу хаахымат тиктэрбиттэрэ. Ону манна хаахамат тикпитим, дьэ ол хаахамат тикпитим буолунай оһоро оҕолорбор барбыта подругаларбар игин. Хаабай то улахан үлэм бу баар бу. Полшубах урук сэриэки бэргэһэ баҕаһыҥҥатыыланар этилли. Ол онтон аттараммын бу маннык тиксибитим. Уонна олох кыыс сыдьаммын бу Этэрбэс арааһа бэйэбит кытта араа бараа буолла сүүрбэччэ сыл эрэ балыс буолуо этэрбэс билиҥҥээҥи да кэтэ илдьэбин уонна биир улахан үлэм буоллаҕына балтыбар били Тулагыга баар эмиэ уонна ааспыт эбээххин буолбут буоллаҕа дии ол онно андаатар шубатыгар биэртим ол онтугайбар буоллаҕына Дьэ, лауреат бөҕө буолан манна балыктаахха соруйу бэхтэйии бөҕө буолбута. Уонна буоллартан усаайка бэргэһэ тигэритиим, чэ оннук маннык үтүлүк үөһэ оннук киһи кэтэрин барыта тигэр этим. Бу оҕуруонан дьарыктабыт олох кыра оҕо эрдэхпиттэн оҕуруо буллум даҕаны тиспиттэн ону маны оҥорбутунан сылдьар этим. Бу оҥорбуттарым барыта бу кэнники Кэнники оҕорбут туохтарым бу. Пенсияҕа баран бараммын улаханнык дьарыктаммыт туохтар оҕуруоларым оҕоһуктарым. Эн рукоделиебин наһаа билиэбин бу быысыбайдыырбар санаатым да олоро түстүм да ылан баайабын уонна эмиэ эмиэ хороҕор журналтан иһин да көрөбүн хороҕор бэйэм өйбүттэн таһааран баайабын олоро түстүм даҕаны хайааммын Батон аны бу буоллаҕына кылынан ону-маны оҥорор туох бириэмэ кэлэ сылдьыбыта. Аны дьэ бу кыра кыыһым кэргэнэ сылгыһыт ону оннугу оҥоруохпун баҕарабын диэбиппэр бу сиэл буолан ыыппыт этэ. Маҕан ону сэлээпэ үс сэлээпэни баайбытым. Ону бу бэйэбэр эрэ бэйэм диэн эрэ бу сылдьар уонна атын атын Эмиэ уонта таха һэлээппэтэ баайармын аймахтарбын бааты һэлээппэлээтэ. Маннык кылтан баайан барытын бэйэм сууйан-тараан, өрөн, хайаан барытын ол сына рукоделиенэн дьарыктанарбын анарык сөбүлүүбүн онно ымсыырдым даҕаны да оҥордум да иһин сатанан барар онно ол да үөрэнэ хаалбыппын. Аны дьэ выставка аайы Онон оннук-маннык таххарын таххан иһэр, онно барытыгар олорсон иһэбин, ымсыырабын аҕай, ымсыырдым даҕаны, хайаан даҕаны булан-талан оҥорон тохтуубут, оҥорооччубут. Ону бу буоллаҕына бу былырыын бу тоҕо эстафетаҕа кытта иликпинэ. Былырыын это маҕаһыыҥҥа маны атыыланар эбит диэбиттэригэр ону ыллараммын социальнайбытын ыллараммын бу мозаика оҥорбутум бэйэбэр. Ону бу эдэр ыччаттар аныгы үйэҕэ киһи тугу баҕатын Өттүм мин бэйэм сааспар син ону-маны оҥорон тигэн син сатыырбын да сатаабаппын даҕаны сатаабатым диэн арааһа оһох баһылаабы көстөр туохтан оҥоробун. Бу алмаазынан мозаиката иһин үлэлээх гынан баран бу кырдьаммын киһи кырыйдаҕына илиитэ атаҕа даҕаны массыйар эбит, хараҕын да мөлтүүр эбит. Ону ол диэбэккэ бу дьэ биир хартыынаны ылбараммын бу оҥорон туһана сылдьабын. Биир бириэмэҕэ аны туос оҥоһуктарга эмиэ эстафета буола сылдьыбыта. Ону буоллаҕына бу бэйэм наһаа ымсыыраммын готовай атыылаһар аҕай этим. Бу бааллар бу. Онтон бэйэм күтүөппэр биир күтүөппэр туоста буларбын оннуга оҥоруохпун баҕарабын сатыырым да оҕордо диэммин дьэ бэйэм оо күтүөтүм туос туостаан аҕалбытын гына бу оҕорбутум тиктим бэйэм илиибинэн атахпынан уонна бу иистэнэр иһиттииммин оҥостубутум бу бу өссө оҕуруонан ойуулаабыта Чэ, туостан оҥорбутум бу. Бу эстафета биэһин сылынан туох знак биэрбиттэрэ. Эмиэ выставкаҕа кыттан хайаан бары туохпун барсан ааҕан тураннар байаҕа киирэн ылбыппыт. Татьяна Петровна, Лукерья Дмитриевна уонна дьээдьэлэр бааллар этэ. Эдэр ыччаттарга баҕарыам этэ олох хаалсыбакка үчүгэйдик кыттан олорор сиргитин өрө тардан, сырдатан хайаан сылдьыа этигит. Доруобай буолун, үчүгэй буолун оҕолор Олох туохтан да аккаастаныман хайааман, мин бу билиҥҥи тыл иһин кыайарбына кытта атыыбын, билигин даҕаны баҕар кыттыа эбэтэ гырдахтарына дии олоробут. Билигин даҕаны эстафета буолар буоллаҕына кыттар санаалаах олоробун, бу тигэ сылдьар диван наһабыт ээ диван ыһыктыга тугу бысвайдык дьэбин оло бүтэрэ чугаһаа бүтэрэрим чугаһаан эрэр Төбө сэрэммин хотороммун эстафетаҕа кытыннарбын кыттыам этэ диэммин баҕа санаалаахпын. Культура эстафетатын Мэҥэ Хаҥаласка диэн сэттэ сыллаахтан саҕаламмыта. Ол ол хаамай бу биһиги успутугар үрдүк уонна маннык дьон-сэргэ биһирээн бары кытталлар туохтук түмсүүлээхтик. Биһиги эмиэ онно ото оҕо сылдьан кыттар этибит спортка араас күрэхтэһиилэргэ хайыһарга, теннискэ, волейболга эмиэ баскетболга барытыгар. Бу Александра Петровна Владимир Николаевич Улуу Кыайыы албан ааттаах аатын уруйдуоҕа уруйдана туруоҕа диэн Набор Шаронов серия фотоснимката вышивканан тигии Брызгалов илии баттааһыннаах грамотата баар ол туоһулуур. Онтон бу элбэх оттон туохтар бааллар грамоталар бааллар көрдөрүм аҕыйах. Почетная грамота партком правления Комсомольский комитет совхоза имени Максима Горького Нерюнгрского района Якутская ССР награждает товарищу Сапанину Александру Петровну за успешное выступление в спортивных соревнованиях, за активное участие в смотре художественной самодеятельности во втором туре онус юбилейном эстафеты культуры диэбиттэр. Онтон бу 66 сыллаахха 7 декабря кыттыбыт эбиппин. Художественнай самодеятельноска ыллыыр идэлээх этим. Кыратык сэттэ сыллаахха эмиэ быыстапкаҕа кыттаммын харандааһынан туох оҥорбутум уруһуй ол онно бу грамотам Конференция ыытар ыыппыппыт оскуолаҕа Балыктаах орто оскуолатыгар кыыс оҕо ийэ бастыҥ көмөлөһөөччүтэ диэн Онтон кэргэним Владимир Николаевич 72 сыллаахтан бу Балыктаах Бөһүөлэгэр кэлэн ыал буолан олохсуйбуппут. Манна дэгиттэр талааннаах, элбэх үлэлэри оҥорбут бөһүөлэккэ биллэр маһынан уус, маһынан маһы хаамтарар уус диэччилэр. Оннук киһи бэйэтэ чорооннору иҥин оҥорор. Чороону, набор чороонов остуол, сахалыы остуоллары, үчүгэй баайы сахалыы миэбэллэри олох чочуйан оҥорооччу. Балыктаах тулуттан, нэһилиэгиттэн. Онно сытыы харахтаах бэргэн ытааччы тугун ылбыта үһү. Ол грамотата 78 сыллаахпын Диплом первой степени Комитет физической культуры и спорту имени Максима Горького. Награждается Нухунаев Владимир Николаевич за первое место результатом 42 очка. Приз имени чекиста Петрова. Сыллаахха. Баишев Алексей председателебит уонна главный судья Гаврил Попов. Онтон бу кэлин олох итинник элбэх ити чороон чорооннорун иҥин остуолларын туохтарын ороон иҥин бөҕөнү оҥорбута уонна ити кириэһилэлэрин иҥин кэлин дьиэҕэ киирбэтин ол иһин туохтаабатым. Хаамай бүтэһигэ оттон бу паапабыт үлэ 19 сыллаахха туох кыттыбыта. Манна кини чорооннорунан кыттыбыта. Набор чороонов. Бүтэһик туга. Онтон бу үлэтэ бу ээ бу сүүрбэ сыллаахха бу фото сюжеттара. Бэтэрээннэр урук аҕам Петр Васильевич Степанин бэтэрээннэр бэрэссэдээтэллэрэ этэ. Аны бу Балыктаах нэһилиэгин олохтоохторо наһаа түмсүүлээх этилэр. Бу кырдьаҕастара олох бэтэрээннэр бу бэтэрээннэргэ бараххаттар тураллар. Бэтэрээннэр тыыннаахтар. Бу саамай бүтэһик тула үлэтэ. Элбэх көрсүһүүлэр буолаллара. Бу. Бачча эбиттэр билигин олох ким да уһукпат да тэрэннэрбит бараххаттан. Аны бурдук балыктаах музейыгар бэлэхтиэҕим, бэлэх уунуом. Сэрии бэтэрээннэрэ бу бээлэрэ олорор. Аҕам бииргэ төрөөбүт убайа Алексей Васильевич Цыпандин диэн сэриигэ 44 сыл 41 сыллаахха баран баран 44 сыллаахха кэлбитэ. Кини олох уус эбит, уус маннык тугунан уһааран оҥорор, ол иһин буоллаҕына кинини кистэлэҥ туоххутаан илдьэ сылдьыбыттар. Ол иһин олох сэрии бүтэрин саҕана илдьэ кэлбит этэ. Алексей Васильевич Степанин диэн. Бу кини маттанаан, бу балыктааҕынан уонна таратынан үлэлээтэҕэ дии. Оҕотох эмээххин үс уолун аармыйаҕа ыытан кэбиспит. Урукку да салайааччылар оһуобайдар эбит үс үс тулаайах оҕону хаата биирдэстэрин хаалларбатахтар. Бу абаҕам эрэйдээх эмиэ сэриигэ барбыта үтүөтүн кыһыллаахха уонна эмиэ кэлбитэ, тыыннаах эргиллэн кэлбитэ. Аҕам буоллаҕына эмиэ 45 сыллаах олорбута. Сэрии буолбутун кэннэ от ыйын бэс ыйын сүүрбэ алтатыгар ыҥырыллыбыт. Уонна бааһыран олох уоттаах сиригэ сылдьан баран Москва анныгар онно сэриилэспит. Бу кини туһунан аҕам туһунан Илья Аполлонович Мохначевскай биһиги саамай ытык кырдьаҕаспыт бэтэрээммит ахтыы биэрбитэ. Ол ахтыытыгар эмиэ олох сытыы, булугас, саамай булгаахтар өйүнэн булгаахтарга ананан төрөөбүт курдук киһи этэ диэн бэйэтин тугун суруйбут этэ. Ахтыытыгар Илья Аполлонович маттанаан, таратынаан, бу балыктааҕынан сылдьан үлэлээбитэ. Онтон Тараттан Артон Түөрткэ дуу, 63-кэ киирбиттэрэ быһыылаах. Мин буола Таракка хааламмын үөрэнэн, оскуолабын бүтэрэн баран кэнники үлэһит буолан баран Балыктаахха кэлбитим. Онтон кини олох трудовойгар биэһин сэттэ сыл устата үлэлээбит оҕо эрдэҕиттэн. Бу кэнники олох туохтаан бу Балыктаахха сельсовет председателэ Артемьевка түөрт созывка этэ дуу, онно үлэ биир олох бултаахтардаабыта. Уонна знамя бөҕөтүн ылбыттара, үлэ бөҕөтүн үлэлээбит киһи. Оттон бу ол эмиэ кыайыыга ананан уонна мин оҥорбут туохпут Таракка баар бу эбэ Кубалаахха биһи саамай сүгүрүйэр ытык кырдьаҕастарбыт сэриигэ баран кинилэр кэриэстэбиллэригэр оҥорбут туох бу бастаан бу абаҕалаах тустарын ити ити баар бу туохтара уонна бу кэргэним Владимир Николаевич үлэтэ барыта бу Итинник ото Владимир Николаевич туһунан этэр буоллахха, кини бэйэтэ олох айылҕаттан айдарыылаах, талааннаах, бэйэтин идэтин баһылаабыт аҕабыт улахан дэгиттэр элбэх билиини биэрбит оҕолорго билиини биэрбит учуутал быһыытынан сыаналыыбын уонна оннук даҕаны кини ситиһиитэ барыта оннук үчүгэй Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, саамай бастаан старшай учуутал буолбута 80 сыллаахха. Урукку старшай учуутал диэн саамай улахан наҕараада буолар этэ. Биһи оскуолабытыгар Марфа Иннокентьевна буолуохтаах уонна Парасковья Прокопьевна уонна Владимир Николаевич. Саха Республикатын үөрэҕириитин ситимин бочуоттаах үлэһитэ, норуот маастара, бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун итинник наҕараадалардаах, бэйэтэ Абыйтан төрүттээх, бииргэ төрөөбүттэрэ эрдэ суох буолбуттар, ийэтэ аҕата эмиэ суохтар. Кини ол оннугар элбэх ыччаттардаах, түөрт ыччаттаах, элбэх хос сиэннэрдээх, олор олохпутун салгыахтара. Эмиэ биһи курдук үлэһит дьон буолуохтара диэн эрэнэбит. Инникитин оттон бэйэбит оҕолорбут Валентин биһи өссө ити сыллаах 2002 сыллаахха республиканскай көрүү буолбута. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Биһи киирбиппит уонна Босиковтар киирбиттэрэ туохха Хоробуттан. Онно биһи Мэҥэ Хаҥалас аатын оту үрдүктүк туппуппут, иккис миэстэ буолбуппут көрүүгэ. Онно оҕолорбут үлэлэрин, бэйэбит үлэбитин киллэрэн туруорбуппут. Ол үрдүктүк сыаналаммыта, ол грамотата эмиэ итиннэ туохха баар этэ. Оннук, онон Ыччаттарбыт эмиэ бэйэбитин бэйэбит холобурбутун батыһаннар олох үөһүгэр активнай позициялаахтар диэн этэбин. Оскуола үчүгэйдик үөрэммиттэрэ, сиэттэрбит туйгуннук үөрэммиттэрэ. Ол быыстапка кыбытыылаах тигинэн тигинэн кыттыбытым. Аҕабыт балаана чорооннорунан Коля улахан уолбут Валентин Уруһуйдуур этэ уонна фотограф хаартысканан туохтаабыт кыттыбыта. Коля буоллаҕына оттоҕо ырыаһыт, кини буоллаҕына тугу оҥорбута илиитигэр күүстээх буолан аҕата били дьарыктаан маннык настеннай туох оҥорбута кыһан үчүгэй баҕайы поставка. Онтон Петя буоллаҕына кини бэйэтэ олох искусствоҕа сыһыаннаах буолан культура колледжыгар үөрэммитэ, традиционнай отделениетын бүтэрбитэ уонна бэйэтэ дэгиттэр талааннаах айылҕаттан айдаран айдарыылаах удьуор Ырыаһыт, оһуохайдыан да сөп, олоҥхолуон да сөп, хомустуон да сөп, сахалыы туойан ыллыан да сөп уонна арылыннаҕына оттон үҥкүүлүүр даҕаны араас туохтарга барытыгар кыттар этэ, билигин да кыттар. Бэйэтин талаанын табатык тайанан үлэһит. Бу Балыктаах нэһилиэгэр оттон кыра оҕо эрдэҕиттэн элбэх сыратын-сылбатын биэрэн Балыктаах чэчирииригэр, балыктаах ырыат, балыктаах сайдарыгар элбэхтик сүүрэн-көтөн үлэлээбит киһи. Кэргэнэ эмиэ администрация исписэлииһинэн үлэлээбитэ. Түөрт оҕолоохтор, оҕолоро үрдүк орто үөрэххэ үөрэнэллэр. Бүтэһикпэр оттон биһи бэйэбит Таракка бэйэм Тараттан төрүттээх буоламмын, бэйэм төрөөбүт дойдубун сүрдээҕин ахтарбын да буоллар, балыктааҕы олох бэйэбит төрөөбүт дойдубут курдук санаан бу олохпутун анаатыбыт, ыччаттарга билиини биэрдибит, кэлэр ыччаттарга инники кэскиллээх үлэһит, сайдыылаах норуот дьон буолуохтара. Биһи олох оскуола эрдэхпититтэн, кыра эрдэхпититтэн үлэлэппит эбиттэр. Баһанаатахпытына билигин билиҥҥи оҕолор оннук үлэлээбэттэр. Холобур, Тараттан сылдьаммыт биһи оҕуруокка үлэлээбиппит. Тарат биригээдэтин оҕолоро түөрт кыыс, үс Сыпанина Шуралар уонна Сыпанина Дуня буоламмыт. Биир сайын онно сайылаабыппыт, онно өйүөбүтүн бэйэбит билисибиэтинэн ылынар этибит. Балыктаах оҕолор онно тоҕо эрэ суохтар этэ. Уонна то кирпииччэ өттүү кэлэр этибит Тараттан бу манна ити он ким этэ салайааччыбыт Стручков Дмитрий Дмитриевич аҕата Стручков Дмитрий. Онно атахпыт дэлби маннык хатырыктыйыар дылы үлэлиир этибит. Ити билигин кимнээх кимнээх Рожинтар аттыларыгар онно буор ол буора үчүгэй этэ. Онно үттүүрбүт. Ону ыалларга сылдьан аһыыр этибит. Мин ити Ноговицын Прокопий Прокопьевичтаахха онно сылдьан аһыыр этим. Эбээлэрэ Өлөөнө эмээххин паадьыттарынан аймахпыт эбит, ол иһин онно түһэр этилэр миигин. Уонна киэһээтин Ресветинэн наар сылдьабыт, барабыт. Оннук үлэлээн оттон бу билиҥҥи олоххо Сибилиҥҥээҥҥэ дылы сүүрэ-көтө оннукка-манныкка барытыгар активнай позициялаах кыттабыт. Бөһүөлэкпит сайдарын туһугар онно-манна барытыгар тэтимнээхтик кыахпыт баарынан тугу этэллэр да толоробут. Уонна инники эдэр ыччаттарга билиини-көрүүнү уонна общественнай үлэҕэ көрөн турбакка дьон үлэтигэр үтүөтүк сыһыаннаһан, бөһүөлэккэ сайдарын туһугар үлэлээн-хамсаан диэн этэбин. Дьэ быыстапкаҕа эдэр таппыттан кыттыбыта буолан орто кэнники иһин маахсыбайдык кыттаатыы буолтум. Кэлин арыый мөлтөөтө. Син ону-маны оҥорбута буола. Миэбэл үһүн буолар этэ. Сундуук, онно тимиртэн мас үүттү сандырапка эҥин оҥорон кытта сылдьыбытым. Онно Биир ол скульптура улахан үлэ эбит. Нааммат өттүгэр наар кыттар буолтум кэнники. Урут ото оҕо сылдьан тоҕун уругуйдаабыта буолар дьаабыланан. Бу оскуола иһин ааҕа иһигэр оччолорго биһи саҕана Олох кылаас оҕото, кылаас оскуола оҕолоро бүтүннүү кэриэтэ кытталлар этэ. Үлэҕэ буолбуһуттан нэһиилэ булааҕын үгүн дьэ бардахха маахсыбай буолар этэ. Онтон көҕүйэн ол син интириэһиргээн кыттар этим. Онно биһирээбиттэрэ оттон дипломан, лауреат курдук туохха иһин аҕыйаҕа тиксибитим. Кэлин Ну быысталапкаларга барыта наар таҥас өттүгэр көстүлэр быһыылаах өлөн Бээ, маһынан оҥорор туох туохпут арыый аҕыйаата дуу дии саныыбын. Ну барыта туох диэхпин оттон Выставканы тэрийэр буоллаххытына мин санаабар туох адьас эрдэттэн этэн туох матырыйаалын оҥороргутун оҥорорбутун барытын эрдэттэн этэн таһыҥаттан да саҕаланыан сөптөөх сорох-сорох баҕас сайын хомуллар матырыйаал. Билигин балаһыанньаны көрдөхпүнэ Бастакы соттотугар ол-бу хомуһунаан, кулуһунаан, талаҕынаан оҥоһук хайаан да ирдэнэр диэн буолбут. Бу тоҥҥо киһи оннугу хантан булуой билбэт балаһыанньаны. Ону эрдэттэн тэрийэн ыытар курдук эрдэттэн тохтуохтарын наада диэн этэбин. Оттон наһаа наһаа бардым да. Бу уопсайынан столярнай үлэ билигин суох курдук быһыылаах. Онон даҕаны таах көрөөччү курдук буоларбыт буолуо сороҕо. Кырдьахтарын баҕалаахтар манна иһин бааллар. Бэйэлэрэ тугунан уһанар Курдук тэринэн үлэлии сылдьар дьоннор бааллар. Эн доҕордоох дьоннор элбэхтэр. Тимиринэн доҕоруохтарын сөп. Дьэ онно туох диэхпиний Кэлэр быыстапкаттан ситиһиилээх буоллун диэн этэбин. Быйыл культура уонна спорт эстафетата 65 сылын түмүктүүр. Нэһилиэктэр иккардыларынан Спортка, художественнай самодеятельноска күрэх барарын таһынан уус-уран оҥоһуктар выставкалара тэриллэр. Уус-уран оҥоһуктар выставкалара олох сайдыытынан тупсан иһэллэр. Оҥоһуктар хаачыстыбалара, маастардар элбээн иһэллэр, оҥоһуктар хаачыстыбалара үрдээн иһэр уонна бу выставкаҕа ирдэбил даҕаны үрдээн иһэр. Уонна бэлиэтиэххэ наада нэһилиэктэргэ Араһынай айар түмсүүлэр тэриллэннэр, маастардар бэйэлэрин сатабылларын эдэр ыччакка биэриилэрэ эмиэ баар. Урут урукку сылларга тэннээн көрдөххө, выставка экспозицията, ол аата нэһилиэнньэҕэ уус-уран оҥоһуктары көрдөрүү таһыма эмиэ тупсан иһэр. Бу олох кэлин сайдыбыт дизайн диэн көрүҥ киирэн уонна үлэлэр даҕаны көрүҥнэрэ, жанрдара элбээн иһэринэн выставкалар сүрдээх баай буолан иһэллэр. Уонна оттон өбүгэлэрбит үгэстэрэ эмиэ сөргүтүллэн, саҥа технологияларынан тупсарыллан иһэр. Так. Оттон экспозиция диэҥҥэ эттэххэ, ол аата выставканы туруоруу кини хайдах турарын холобура жанрдарынан үллэриллэн дуу, автордарынан үллэриллэн турарын толкуйдаан оҥорооһун баар. Тупсаҕай выставканы көрөн нэһилиэнньэ мин санаабар культурата, художественнай вкуһа сайдар. Таах аҕалан мээнэ туруортаан-туруортаан кэбистэххэ оттон хааһы курдук выставка көрүҥэ үрдээх мөлтөх буолар. Биһиги бу Балыктаахха художественнай школа баарына кабинеттарынан даже хас биирдии маастарга тус-туһунан кабинеты анаан туруоран сүрдээх улахан выставкалары тэрийэр этибит. Уонна бу выставка тэрээһинигэр нэһилиэктэн активистар элбэх киһи кыттар. Оттон ону туруорарга художественнай үөрэхтээх киһи эмиэ наадата биллэр. Кини сүбэтэ-амата, дьоҥҥо ыйан-кэрдэн биэриитэ. Освещение, выставка освещениета уонна усенан бу жанрдарынан, көрүҥнэринэн арааран туруоруута дьон көрөрүгэр уонна жюри да сыаналыырыгар чэпчэки буолар. Выставкаҕа туох туруорулларый? Уус-уран оҥоһуктар. Уус-уран оҥоһуктарга иис киирэр. Бу иискэ сахалыы иис ордук сыаналанар. Холобура, кыбытыылаах тигии билигин олус сайынна уонна ат симэҕэ ордук сайынна чаппараахтар, кычымнар, лэпсэлэр. Бу ат симэҕэ акка туттуллубакка да интерьергэ интерьергэ туттуллар тэриллэр быһыытынан оҥоһуллар буоллулар. Дьиэ киэргэлэ арааһынай көбүөрдэри, паннолары тигэллэр. Так, уонуттан киһи туттар малларыттан суумкалар эҥин сүрдээх сиэдэрэй суумкалары эҥин тигэн таһаараллар тыылаах тигииттэн. Кылтан өрүү. Кылтан өрүү бу кэнники соҕус киирдэ, урут буоллаҕына оттон наһаа итинник паннолары, сөрүөлэри эҥин сорох улуустарга эрэ өрөллөр этэ, биһи Мэҥэ Хаҥаласка эҥин сүрдээх сэдэх этэ. Төхтүргэ онон дьарыктанар кыыс баарын өйдүүбүн, сөрүөнү эрэ. Ону мин киниэхэ этэр этим, ону дьоҥҥо үөрэт, тэнит диэн онуттан Пока оннук кини наһаа үлэлээбэтэҕэ. Кылтан билигин тон араһанай ат киэргэлин, ат симэҕин, сэлээппэлэри, суумкалары өрөллөр, көбүөрдэри, паннолары. Биһиги бөһүөлэкпитигэр дьарыктанар дьоннор бааллар кылтан. Так, бисертэн өрүү. Бисертэн вышивка сыаналанар буолла, бисертэн өрөннөр арааһынай симэхтэри, көбүөрдэри өрөллөр. Так, уонуттан талахтан, кулуһунтан өрүү ити эмиэ наһаа тэнийбэтэх көрүҥ. Талахтан даже миэбэли өрөн таһаараллар корзиналартан ордук. Кулуһун булантан биһиэхэ эмиэ үүнэр аҕай, Ону кулуһуну наһаа дьон билбэттэр уонна туттубаппыт. Урут хаһан эрэ кружокпар кулуһунтан хатар сайын ыаннаран хатаран баран кыһын сылаас ууга илитэн оҕолорго сөрүө өрдөрбүтүн билиҥҥээҥҥэ дылы харыстаан илдьэ сылдьабын. Сөрүө сүрдээх үйэлээх. Олох үйэлэргэ дьоннор өбүгэлэрин сөрүөлэрин илдьэ сылдьалларын көрөр этим. Кэтит баҕайы, бөҕө-таҕа гына тигиллибит. Так, мастан уһаныы мастан уһаныы эмиэ сайынна. Арааһынай сахалыы иһиттэри станогунан буолбакка илиилэринэн урукку курдук эмиэ туохтаан оҥорон турараллар. Миэбэл оҥоруута ахсааҥҥа киирбэт, скульптура, мастан скульптура эмиэ үрдээҕин сайынна. Так муостан үлэ. Муостан үлэ оттон бу нэһилиэктэргэ наһаа кыайтарбат, тойхана муостан үлэ бэйэтэ ыарахан үлэ буоллаҕа дьонун наһаа элбэх киһи дьарыктаммат, маассабайдык кыайан барбат. Муостан оттон киэргэл иһин оҥороллор. Тимиртэн, көмүстэн үлэ бу эмиэ Дьарыктанар дьонно дьарыктаналлар сүрдээх ыарахан үлэ. Так биһиэхэ биһи нэһилиэккэттэн Луктаахха быһаҕы охсор дьоннор батаас иһин анньыы оҥорор дьоннор бааллар. Вот. Оттон мин санаабар Выставкаҕа вышивканан баайан, макраменан, валяние оҥорон, араһаны сувенирдары оҥорон, аныгы материалтан аныгы технологиянан үлэлэри эмиэ сэргииллэрэ буоллар диэн. Тоҕо эрэ жюри ити үлэлэри килэрбэт, үксүн сахалыы традиционнай көрүҥҥэ охтор. Онтон билигин эдэр ыччаттар, эдэр ыччаттар орто саастаахтар ити көрүҥнэринэн дьарыктаналлар уонна холобура ити аныгы көрүҥнэр сүрдээҕин эмиэ сыаналанар буоллулар. туохха киин сирдэргэ. Бу валяниенан сахалар билигин таҥас саппоҕотун оҥорон ити биллэн эрэллэр. Так кылы арааһынай кыраасканан кырааскалааннар эмиэ муодаҕа тутталлар. Вот ити ирдэтиннэҕинэ уонна выставкаҕа туруоруллар үлэлэр көрүҥнэрэ постояннай буолара буоллар дии саныыбын. Сыл аайы уларыйан иһэр курдук, сорох көрүҥ турбат, сорох көрүҥ турар курдук. Ону постоянно бу көрүҥнэр баар буоллуннар дии. Уонна наһаа элбэх көрүҥү ото киллэриэххэ сөп. Дьон туга элбэх буолан тириһэ. Только ону холобура нэһилиэктэн бу барыта баар буолуохтаах диэн ирдээбэттэрэ буоллар дии саныыбын. Уонна ити айар түмсүүлэр игин билигин бу билиҥҥи бириэмэҕэ кыайан табыллыбаттар. Онлайн игин мастер-класстары ыыталлар. То хас биирдии киһиэхэ эмиэ кыаллыбат. Онон бу уус-уран оҥоһуктар выставкалара спорт уонна культура сэбиэтигэр тэҥҥэ сылдьыһан, нэһилиэнньэни сэргэхситэн, уһанар дьоннору өйөөн, элбэх киһи итинэн дьарыктанарын көҕүлээн тэриллэрэ мин санаабар олус үчүгэй. Культура уонна спорт эстафетата 65 сылы быһа тэриллэн, дьоҥҥо-сэргэнэн кэллэ. Уус-уран самодеятельность, спорт тэҥэ бу уус-уран оҥоһуктар выставкалара өссө даҕаны дальше салгыы тэриллэ турдун уонна сэргэннин, сайда турдун. Бу уус-уран оҥоһуктар выставкаларыгар Эдэр ыччаттар, орто саастаахтар көхтөөхтүк кыттан иһэргитигэр ыҥырабын. 1998 сыллаахтан женсоветынан талыллан, онтон ыла онтон ыла женсоветтар быыстапка туруоруутугар активнайдык кыттаммыт, сылы ахсын быыстапка туруорар этибит. Ол эбэтэр сүүрбэттэн тахха сыл наар быыстапка туруоруутугар үлэлээтибит. Оттон быыстапка туруоруута бу культура уонна спорт эстафетата наһаа үчүгэйдик барар биһиэхэ. Ол онно биһиэттэн кыттыһаммыт бары нэһилиэнньэнэн бары бары бииргэ сомоҕо буолан дьону түмэн быыстапкабытын киэҥ киэҥ гына туруорарбыт. Онно да туруорарбыт саҕана постояннай наар маннык хамыһыйалар тэриллэллэр. Ол быыстапканы турар туруорарбытыгар аан бастаан аан бастаан олох икки үс түөрт хонук инниттэн былааннанабыт. Ол былааннаныыга хайдах туруорар туһунан толкуйдуугун. Сыл аайы эстафета девиһэ уларыйан иһэр. Ол девиһигэр олоҕуран быыстапка араастаан оҥоһуллар. Так ол оскуола залыгар оттон тобус толору гына нэһилиэкпит иһиттэн кыттар дьоннорбутуттан быыстапканы хомуйан аҕалан туруорабыт. Ол Валерий Васильевтыын хомуйабыт уонна оттон төттөрү илдьэн туттарабыт дьоммутугар ордук. Онтон ис хоһоонун ис хоһоонун бастаан ол девизтэн көрөммүт бэйэбит Сыаллаан-соруктаан оҥоробут, онон бу саамай күндү үчүгэй баайтык туруорбуппут Аал Лук Мастаах Олоҥхо дойдута диэн быыстапка оҥоһуллубута. Ол онтуйбутугар бурдук Аал Лук Мас саамай улаханын оҥороммут биһиитинэ оттон жюрилар сүрдээҕин диэн биһирээбиттэрэ, олох үчүгэй тугу оҥорбуккут диэн. Бу манна улахан сыанабылы ылбыппыт. Жюриларбытын оттон көрсөрбүт эмиэ араастаах. Ол онно таһырдьа да туран көрсөөччүбүт арыт сахалыы аппытын бүтүннүү киэргэтэн бараммыт. Эбэтэр эбэтэр бөһүөлэк иһинэн атынан сүүрдэн жюрилары олордон аҕалан эмиэ залбытыгар көрсөрбүт. Онтон дьэ киирэллэригэр дьэ кымыстаах, саламааттаах үтэһэ да эттээх, сахалыы астаах уопсайынан көрсөрбүт. Оттон быыстапка наһаа үчүгэйдик барар олох мин бэйэм быыстапканы туруорарбыттан үөрэр этим даҕаны уонна оттон наһаа үчүгэйдик сыаналаннаҕына эмиэ үксүн оттон бастыҥ туохтан түспэтэхпит наар бастыҥнар ыккардыларыгар сылдьыбыппыт бастакы, иккис, үһүс Чэ үксүн бастакы бастыыр этибит. Оннук олох күргүөмнээх үлэ барар этэ. Ол, ол курдук оттон биһиги дьоннорбут саамай актыыбынайдык кыттаннар кыттаннар бүтүн оскуолалыын, бүтүн нэһилиэнньэлиин барытын туруораммыт Так биһиэхэ оттон саамай күүс-көмө буолар буолаллар этэ Егорова Елена Семеновна кини сахалыы ииһэ сиэннэригэр уонна улахан дьонноругар тигиитэ, атах таҥаһын тигиитэ, ону таһынан арааһынай маннык көбүөрдэри Көбүөрдэри тигэн киниэнинэн олох барыта симэнэн кэнники дьахтар сахалыы таҥаһын толору төбөтүттэн аллараа атаҕар тиийэ, үтүлүгэр тиийэ кыттан кыттан эмиэ олох лауреат аатын ылбыта. Роман Иннокентьевич Гоголев дьиэ кэргэттэрэ Альберт уонна Татьяна Васильевна буоланнар эмиэ сүрдээҕин биһиэхэ күүс-көмө буолан Олох активнайдык кытталлар сыл ахсын кинилэр миэбэллэринэн тобус-толору зал иһин толорон кэбиһэрбит. Олох наһаа үчүгэй олох кини кини мала турда даҕаны да ол залбыт иһэ сырдаан хаалар этэ. Курдук малларынан кини көмөлөһө оҥорбут оҥорбут оҥоһуктара сылын ахсын лауреат буолан оттон уруккаттан маастар маастар буолан биһиэхэ сүрдээҕин бу быыстапкаҕа көмөтө улахан. Анна Васильевна маллара эмиэ кини бэйэтин ииһэ, сиэттэригэр тикпитэ. Так уонна туох сиэттэригэр тикпитэ. Эмиэ саамай улахан көстүүлээх буолара кини чаппараахтара, кини сахалыы тикпит сонноро, ол барыта Үчүгэй баайтык эмиэ оҥоһуллан Анна Васильевна бэйэтигэр уонна кэргэнигэр көстүүм тигитэлээбитэ эмиэ сүрдээх этэ уонна оттон бу хаамай сыаналаммыт туохтара бу чаппараахтар. Бу ордук чаппараахтары тигэн кини биһиэхэ эмиэ наар активнайдык кыттара. Так, эмиэ норуот маастара. Желобцова Альбина Васильевна кини ииһэ талахтан уонна бэйэтин ииһэ эмиэ сүрдээҕин диэн кылтан кылтан оҥоһуктара эмиэ биһиэхэ кэлэн сэлэлии тураллара. Так, Свиновоева Татьяна Татьяна Петровна оҥоһуктара оҥоһуктара эмиэ наһаа үчүгэйдик бэйэтэ олох кэнники олох дьарыгыран дьарыгыран үөрэнэн эмиэ кини быыстапкаҕа лауреат аатын хаста даҕаны ылбыта. Ордук онон оттон кининэн эмиэ биһиги киэн туттабыт. Эстафета буолла даҕаны да кинилэр дьиэлэриттэн олох ампаардартан хостоон аҕала аҕалабыт кинилэр малларын туруорарбыт. Былыргы раритет да буоллун, туох да буоллун барытын бэйэтэ сүрдээҕин диэн активнайдык кыттара. Быыстапкаҕа оҥоһуга элбэх уонна оттон кыыһа Варвара Петровна эмиэ чэй баатык кыттар, семьянан эмиэ итинник кыттаннар кыттаннар улахан күүс-көмө буолаллара. Анна Петровна киэнэ бу хобу оҥоһуктар, хобу чэй байы оҥоһуктара эмиэ бэйэтэ илиитинэн буһу-буһу тураллар аһа. Ис хоһоонноон ис хоһоонноон кыттар этэ. Чалкин Сергей Семенович бу туостан оҥоһуктарга үчүгэй кыттар этэ. Туос, туос оҥоһуктар биһиэхэ то сэдэх буолааччылар гынан баран кини оҥоһуктара иһин биир итиннэ эмиэ кини лауреат буолара. Габышева Марфа Николаевна ииһэ, түүлээхтэн киллэриллибит һэлиэнчигэ эгин оҕолоругар тикпит сэдэх таҥастара эмиэ ити быыстапкаҕа тураллара. Так кылта сэлээппэлэри эмиэ оҥортуур буолбута үөрэнэн кэлин. Так Дохунаева Александра Петровна ииһэ Дохунаев Владимир Николаевич чороонноро чороонноро кытыйаллара дьэ дьэ ити кинилэр чорооннорунан кытыйаларынан олох биһи киэн туттан тураммыт олох эмиэ залбыт саамай ортотугар туруорарбыт киэргэтэн ол ону дьэ кэлэннэр сэргээн көрөн олох барытын сыаналаан эмиэ олох быыстапка аайы лауреат аатыттан түспэт дьоннор бу дьоннорбут. Габышева Александра Николаевна так кэргэнинээн Павел Васильевичтыын иккиэн Иккиэн эмиэ кытталлар. Павел Васильевич бэйэтэ мас оҥоһуктан оҥорон, Александра Николаевна ото художественнай оҥоһуктар наар бэйэтэ оҥорон дьонун дьону уруһуйдаан, хартыыналары уруһуйдаан итинник уонна элбэх ииһэ барыта эмиэ олох лауреат аатыттан түспэттэр этэ. Цыпандиннар дьиэ кэргэттэрэ Августина Иннокентьевнаны кытта Николай Алексеевич буоланнар олох кинилэр олох музыкальнай тэрили оҥороллор этилэр барабааннара диэн, балалайкалара диэн уонна саламалара так дэйбиирдэрэ хамыйахтара, арааһына элбэх хамыйахтара эмиэ олор биир муннугу тобус-толору бу Цыпандиннар оҥорбут малларынан туруораммыт эмиэ туох да биһирэбил бөҕөтүн ылар этибит. Ити музыкальнай инструмент диэн ол саҕана олох хайа да нэһилиэнньэҕэ суох этэ биһиэхэ баар этэ. Олох элбэх да элбэх ол онон даже республикаҕа тиийэ аатырбыттара. Это Марфа Ананьевна Кычкина олох үчүгэйдик кыттар этэ, хоруоҥкалаах иистэр, суумка арааһынайа, сахалыы тикпит таҥастара, хоруоҥканан тикпит таҥастара. Ону таһынан ким Заровняя Вера Григорьевна эмиэ выставката туостан иһитэ, так хоруоҥкаттан оҥороро, олох бурдук кини наһаа элбэх малы олох кытыннарар этэ биһиэхэ. Так Шарина Анастасия Ивановна дьэ кини ииһэ хоруоҥката буолнай бу. Олох эмиэ хас да остуолу тэнитэн тураммыт бу маннык кинилэр малларын бу малларын туруоран бу үчүгэй баҕайы. Гоголева Мария Иннокентьевна бу кини уонна Гоголева Клара Иннокентьевна бу балар быыстапкалара дьэ олох эмиэ Мария Иннокентьевна олох кылтан тиги сэлээппэтэ уонна оттон уолунаан эмиэ көмөлөөн оҥорбут ат ат киэргэлэ симэҕэ Так Клара Никитьевна бэйэтэ хоруоҥканан дьэ арааһынай хатыҥы, ити сардаана сибэккини уонна то хоһооннор айаҕар айар аҕай этэ. Ол онно хоһооннортон айыллар айыллар темалардаах быыстапка баар буоллаҕына ол онно эмиэ кытыннарар этибит. Осипов Иван Иванович бу бэйэтэ эмиэ айылҕаттан картиналар, мастан, кыһан үчүгэй бааттык эмиэ кыттар эмиэ ити лауреат дьоннорбун ааттаталыыбын. Кычкин Валентин Семенович тимиттэн оҥоһуктарын ылар этибит киниттэн быһах буоллун уонна атын да оҥоһуктар буоллуннар эмиэ дьиэтиттэн хайаан даҕаны эмиэ киирэммит ылабыт. Былых Марина Семеновна эмиэ бэйэтэ арааһына ииһэ, вышивката, Кэлин кэлин наар ити омук кыргыттарыгар тиийэ вышивка оҥорон үчүгэй баатык вышивкалаан кыттара, раритет оҥоһуута буоллун, туох буоллун эмиэ бэйэтин олох активнай позициятынан олох барытын тэрийэн туруоран эмиэ активнайдык кыттара. Уонна оттон биһиэхэ саамай эмиэ залбыт биир улаханын киэргэтиитин ылар Березкина Валентина Борисовна Олох кини кэнники олох кылга олох сайдан сөрүөтүгэр тиийэ кыл бастаан сэлээппэлэринэн, бүттүбүтүөйкэлэринэн уонна оттон арааһынай харысхаллары оҥорон оҥорор аны кэнники бу сөрүөнэн оҥорон олох республикаҕа улаханнык аатыран улахан маастар кылга диэн улахан маастар буолан турар. Бродникова Парасковья Гаврильевна кумааҕыны олох кини киһи олох бүтүннүү кумааҕынан кырыйтараммыт дьэ олох эмиэ залбыт иһин киэргэтэр этибит. Афанасьева Ирина Даниловна олох эмиэ үчүгэй баҕайы кинигэлэр ити ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэнтэн наһаа үчүгэй оҥоһуктары уруһуйдаан аҕалан биһиэхэ оттон активно кытыннарар этэ. Кини олох сүүрбэттэн тахха маннык портретка оҥорон бурдук наһаа үчүгэй олох аҕалан эмиэ выставкаҕа кытыннарар этэ. Цыпандин Василий Владимирович куораттан эмиэ малын таһааран таһааран кытыннара сылдьыбыта. Кини мастан оҥоһуктара үчүгэй баҕайы оттон аныгылыы остуоллар, сахалыы остуоллары, ыскамыайкалары, умывальник да буоллун эмиэ дьиэ тэрилин оҥорон эмиэ үчүгэй баҕайытык кыттан атыыга таһаардаҕынан тугатын эмиэ атыылаһан ыланнар дьоннор улахан сэҥээриини ылбыттара. Сеньордар бааллар Семенова Мария Матвеевна, Кычкина Ия Васильевна, Бу балар Мария Матвеевна олох урут оскуола саҕанааҕы тэрилтэн бар тэрилиттэн календарыгар тиийэ оскуола оҕотун суумкатыттан оскуола оҕотун таҥаһыгар тиийэ олох коллекцията киниттэн буолунай буолааччы. Ол онно коллекционердар диэн эмиэ быыстапкаҕа киирээччилэр. Онон Ия Васильевна былыргы хаччыларынан эмиэ муспутун кытыннаран итинник Стручкова Евдокия Васильевна Михайловна фанераттан быһан оҥоһуктара эмиэ кэлин биһиэхэ олох сир эмиэ биир улахан быыстапкаҕа биир эмиэ кэрэхсэбиллээх буолара. Итинник биһи дьоннорбут сүрдээҕин диэн активнайдык кыттаннар малларын бүтүннүүтүн биэрэннэр массыынаҕа бүтүннүү тобус-толору тиэйэн аҕалан залы олох тобус-толору киэргэтэр этибит. Так эдэрдэртэн биһиэхэ кытталлар Ити Айталина Михайловна Мохначевская, Игорь Ильич дьиэ кэргэнниилэр эмиэ Игорь Ильич Ильич оттон тимиртэн оҥоһуга, туйахтан оҥоһуга, Михаил Айталина Михайловна иистэрэ кинилэр кытыннахтарына олох кытталларыттан үөрэн эмиэ олох кэнники бу оскуола иһинэн чисто эмиэ бары коллективно үчүгэй баатык туостан оҥоһукка ыйдарынан бэлиэлэри онтон да атыттары эмиэ үчүгэй баатык оҥорон дьону маннык тардан кытыннарар этэ. Гоголев Альберт Романович ити мас оҥоһуктарынан Семенова Семеновой Варвара Петровна фото айылҕалары оҥорон чыйбатык түһэрэн, Рожина Марианна Михайловна кожаттан ииһэ, Стручкова Юлиана Николаевна бэйэтэ эмиэ олох айдарыылаах олох бэйэтэ ис-иһиттэн оҥорбут эмиэ оҥоһуктарын кытыннарара, иис диэн уруһуй диэн Барыта эмиэ үчүгэй баҕайы бэйэтэ туспа оҥоһуктары аҕалан туттарара. Гоголев Ньургун Иннокентьевич тимиртэн тимиртэн үрүҥ көмүстэн олох кининэн биһиги оттон киэн туттабыт дьэ кини оҥоһуктарын жюри олох үрдүктүк сыаналыыра лауреат лауреат аатын элбэхтик ылбыта маастар буолбута ат ат симэҕин бүтүннүү ийэтинээн киэргэтэннэр Ол аты эмиэ залбыт ортотугар туруоран сүрдээҕин диэн эмиэ кэрэтик туруоран дьэ ол кини кинини кининэн киэн туттар этибит олоччу. Итинник киэн туттар дьоннорбут кэннэрин олох барытын олох залбыт дьэ хайа өттүгэр туруорара ону барытын былааннаан. Сотников Иван Иванович диэн бу эмиэ көмүстэн дьарыктанар Степанина Марианна Николаевна көмүстэринэн таллар этэ. Мохначевская Парасковья Ивановна сахалыы иһиттэрин кини куоракка үчүгэйбатык маннык сахалыы иһиттэри оҥорон иһиттэри иһиттэргэ уруһуйдаан сахалыы ойуулары түһэрэннэр үчүгэйбатык оҥортуулларын ол онтугатынан эмиэ кыттан ол онно эмиэ жюрига улахан биһирэбили ылбыппыт. Атласов Михаил Николаевич Кини муостан оҥоһуктар, туйахтан оҥоһуктар, ити кини кэннинэн эмиэ дьэ олох бу барытын биир сиргэ туруораммыт ити бу көмүстээх, туйахтаах уонна дьэ бу үрүҥ көмүстэн оҥоһуллар оҥоһуктарбытын барытын дьэ бурдук зал ортотунан субуруччу туруоран тардан кыттарбыт. Бу кэнники түөлбэттэн түөлбэнэн кыттыы диэни дьэ дьэ тэриэмит эмиэ биир улахан тугу улууска киллэрэммит дьэ улууска эмиэ аатырбыппыт. Олох түөлбэнэн түөлбэнэн бэйэлэрэ улахан көбүөр да оҥорбуттара, түөлбэнэн арааһынай бэйэлэрэ иис да оҥороннор киллэрбиттэрэ, бары активнайдык кыттаннар олох. Онно түөлбэ аайы дьэ бурдук эмиэ миэстэ биэрэн дьэ онно түөлбэ аайы биэс түөлбэ олох. Онно эмиэ дьэ улахан жюрига улахан биһирэбил ылбыппыт улууска эмиэ аатыр аатырбыппыт олонон. Быыстапка туруоруутугар олох хамыһыйа тэрийэр буоларбыт Гавша Александра Николаевна, Семенова Мария Матвеевна, Рожина Альбина Дмитриевна, Барабанова Анастасия Михайловна, Осипова Надежда Михайловна, Надежда Михайловна олох бэчээккэ хас да күн ол быыстапкабыт бу үөрдээх туруоруллубут быыстапка аата-суола барыта ыйыллан дьэ ол ону хобус соҕотоҕун бэчээттээн эмиэ жюрига туттарабыт ол ону. Ону то быыстапкаҕа биһиги итинник алта уонча киһини бүтүннүү тардаммыт итинник кытыннарааччыбыт уонна оттон Хаамай элбэх тугу 500 көрүҥү, 600 көрүҥҥэ тиийэ туруораммыт, тыһыынчаҕа даже тиийэ туруораммыт олох улууспутугар үксүн биһи нэһилиэнньэ бастыыр этибит. Биир сыл үс үстэн тахха араас аһы астаан, үрүҥ астан бүтүннүү астаан аҕаламмыт кытыннарбыппыт. Арааһынай аһы, барыанньаны сиртэн хомуллар иһин туохтара. Ол онно эмиэ бастаабыппыт. Стручкова Марфа Яковлевна Бу олох кини биһи залбытын тобус толору олох ынырык улахан бурдук кыбытыынан кини дьарыктанар. Ол кыбытыыта олох буолнай этэ. Онтон ботум мин бу сэдэх баҕайытын түһэрэн ылбыппын. Олох залы биир гына олох көбүөр курдук барытын кэнники ыйыыр буолбуппут кини кыбытыктарынан. Ол олох ол олох сап-сандаархай, ыппыраас, чап-чаҕылхай буолар. Ол олох бүтүннүү маннык залбыт иһин киэргэтэр этэ. Аны муҥха диэҥҥэ эмиэ бэйэбит бэйэбит бу саамай муҥхаттан биһиэхэ биир бастыҥ бэйэбит онтон аһаан олорор дьон буоллахпыт дии. Инньэ гынан дьэ улахан олох муҥханы соһон киллэрэн сыаркабытын ол онно туттуллар маллары иһин барытын киллэрэммит эмиэ жюрига эмиэ көрдөрөммүт эмиэ эмиэ биир улахан сыанабылы ылбыппыт. Онно дьэ балыктаах, балыктаах үҥкүү, ол ол балык туһунан балыктаах муҥха туһунан үҥкүүнү игин оҕолорунан үҥкүүлэттэрэн, балыгы тутан туран көрдөрөн, чэ итинник ис хоһоонун барытын арыйан итинник кыттарбыт. Онон чэ бука бары кэлэр да выставкаларга, кэлэр да культура эстафетатыгар бары активнайдык кыттыаҕын диэммин ыҥырабын. Бары кырдьаҕастарбын, эдэрдэрбин барыларын. Алтуон сыллардаахха культура эстафетатыгар уонна спорка Октябрь холкуос сборнай командата кыттан үтүө холобуру ситиһэллэрэ. Ол курдук чэпчэки атлетикаҕа Макар Ильич Харитонов, волейболга Василий Алексеевич Кычкин дьарыктанан кыайыыны көрсүбүттэрэ. Тустуктар Протодьяконов Афанасий Николаевич, Лиханди Анатолий Васильевич, Катакинов Семен Семенович, Кычкин Петр Алексеевич куруук кыттан кыайыы өрөгөйүн билбиттэрэ. Кинилэр үтүө холобурдарын батыһан дьон спордунан дьарыктанан Балыктаахха 14 спорт маастардара таҕыстылар. Культура эстафетатыгар саамай уһуннук кыттан наадалаах очколору биэрбит дьоһун дьоммут Татьяна Петровна, Петр Петрович Чебановаевтар, кинилэр уоллара Петр, Марина Дмитриевна, Мавра Иннокентьевна Говоровалар, Макар Ильич, Николай Тихонович, Семен Семенович Харитоновтар, Иван Егорович Стручков, Любовь Алексеевна Гоголева. Спорка угуйан дьулуһан эрчийбит Кычкин Лаврентий Лаврентьевич, спорт маастардара Черкашин Михаил Николаевич, мас тардыһыытыгар тренера, элбэх ыччаппытын спорт маастарыгар үүннэрбит Винокуров Андрей Николаевич ааттарын ааттыыбыт. Гиирэҕэ аҕыһуон сыллардаахха Махначевскай Илья Ильич, Стручков Дмитрий Дмитриевич чемпион буолбуттара. Волейболга бөһүөлэк сүмүрдэммит хамаандата капитан Кычкина Любовь Васильевна хас да сыл эстафетаҕа кыайбыттара. Ити курдук биһиги бөһүөлэккэ культураны-спорт эстафетата биир сомоҕо буолан түмэрэ, балыктаахпыт аатын түһэн биэрбэт инниттэн күрээннээх умнуллубат түгэннэри бэлэхтиирэ. Биллэрин курдук, Культура эстафетата Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар 1957 сыллаахха саҕаламмыта. Онтон эһиилигэр 1958 сылга оскуолалар икки ардыларыгар эмиэ эстафетаны оҥорбуттар. Онон мин бастакы кыттыым 1958 сыллаахха Табаҕа оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан бу Наахара оскуолатыгар барбыппыт. Онно түспүт хаартыскабар 58 сыл Олунньу 14 күнэ диэн дуу, 17 күнэ диэн буһарылла сылдьар. Онон бэйэбин 58 сылтан эстафета кыттар участнигынан ааҕынабын. Оттон оскуола сылдьар кэммитигэр Табаҕа оскуолатыттан, онто кэнники Бүрэйдээх оскуолатыттан Төҥүлүгэ, Майаҕа сылдьыбыппын өйдүүбүн. Онтон үрдүк үөрэҕи бүтэрэн 1968 сыллаахха Балыктаахха кэлбитим, нуучча тылын учууталынан. Онтон ылата биир эмэ сылтан баҕар көтүппүтүм буолуо гынан баран кыттыбатахпына даҕаны быыстапканан игин барытынан кыттааччы үс көрүҥҥэ үһүөннэрэр кыттыбытым спорка, самодеятельноска уонна выставкаҕа. Маҥнай эдэр эрдэхпинэ волейболга оонньуур этим, теннистиир этим. Онтон кэнники сааһыран иһэн истэхпинэ дуомакка көспүтүм. Уонна бу аҕыйах ыйга дылы соторутааҥҥа диэри оонньуур этим. Сөп. Оттон Элбэх очкону биэрбит буолуохтаахпын кэргэним Петр Петрович Свиновоевтыын иккиэн тэбис-тэҥҥэ сылдьан оонньуур этибит. Бу Балыктаах хамаандатыгар, оскуола да хамаандатыгар, нэһилиэк да хамаандатыгар элбэхтик кыттаммыт очко аҕалбыппыт. Уонна ол үс көрүҥҥэ волейболга, дуомакка, теннискэ, кэнники аахымакка оҕолорбутун уһуйаммыт оҕолорбут эмиэ бары кытталлар, бары спорка сыһыаннаахтар этэ. Билэргэ курдук кыра уол Петр Петрович дуомакка спорт маастарыгар кандидат. Билиҥҥи оонньуур. Сөбөттөн ол уһун дьылларга кыттыбыппын учуоттаан маҥнай эстэпиэтэ биэһин сылынан юбилейнай знагынан наҕараадалаабыттара. Онтон 60 сылынан эмиэ наҕараадаламмытым уһуннук кыттыбытын иһин диэн. Онуттан сцена ветерана уонна уһун сылларга эмиэ Быыстапкаҕа кыттаммын норуот Мэҥэ Хаҥалас норуотун маастара диэн знак ылбытым. Сөп. Оттон быыстапкаҕа бу 90 сыллартан дьэ отучча сыл кэлиннэҕим дии. Маҥнай өйдүүрбүнэн 90 сыллаахха кыттыбытым улахан ковер, хаахыма ковердары тигэммин. Онтон кэнники быыстапкаҕа көспүтүм. Оннуттан аныгы моднай туохтарга барытыгар киирсэн ордук оттон лоскутнайга уонна сахалыы быысапкаҕа элбэх үтүлүгү, сумочканы элбэҕи оҥорооччубун. Сөптөн уонна билигин даҕаны кыралаан дьарыктанабын, быысапкалыыбын. Ити лоскутнайынан аайы сыллаахха дылы дьарыктаммытым. Онно ити кэнники хайдах эрэ киһи биир тугу өр дьарыктаммат салҕан хаалар иһин курдук. Элбэх төгүл дипломан, лауреат аатын ылбытым оройуоҥҥа. Оройуоннай быыстап оройуоҥҥа Майаа киирэн быыстапка тэрийэ манна быыстапка тэрийбитим, онтон Майаа киирэн тэрийбитим. Уонна ол ити олоҥхоҕо үлэм международнай быыстапкаҕа Москва баран кыттыбыта, онно грамотата баар международнай киэнэ. Урут Максим Горькай аатынан сопхуос иһинэн сылын аайы чекист Николай Петров, Десяткин, Гоматчин Николай Находкин, шахтер Егор Цыпандин бириистэрэ диэн күрэхтэһии бөһүөлэктэр, нэһилиэктэр икки ардылара ыытыллар буолаллар этэ. Ол онно эмиэ көтүппэккэ сүүрбэччэ-отучча сыл кыттыбытым быһыылаах. Ол курдук бу суруйбут бэлиэтэммиппин көрдөхпүнэ, чекист Бөтүрүөп бирииһигэр 79 сыллаахха дуомакка бастакы миэстэ буолбуппун, 80 сыллаахха бастакы, онтон 81, 82, 83, Ону ылларга иккис миэстэ буолпун. Онтон 1984 сылтан чекист Петр киэнэ уурайан аны күүстээх дэһээккин бирииһэ буолбута. Онно 84 сыллаахха бастаабыт эбиппин. Онтон 85 сылтан аны Маттаттан төрүттээх Николай Находкин бирииһэ Домаччыт бирииһэ диэн оонньонор буолбута. Онно 85 сыллаахха иккис, 86-ҕа иккис, 87-ҕэ бастакы, 88-ка бастакы, 89-ка бастакы иккис, 90-ҥа үһүс, 91-гэ иккис, 92-гэ бастакы, 93-кэ бастакы, 94-кэ иккис миэстэ буолбут эбиппин. Уонна 93 сыллаахха теннискэ бастаабыппын, 94-кэ иккис миэстэ буолбуппун. Онтон Егор Десяткин бирииһэ диэн буолбута аҕыйах сыл. Онно эмиэ бириистэ бириистээх миэстээх дьиэр этим, бэлиэтэммэтэхпин. Маны таһынан сылын аайы учууталлар оройуоннааҕы спартакиадалара буолар. Онно дуомакка оонньуубун, онно элбэхтик бириистээх миэстэҕэ тиксибитим. Уонна бу кэнники сылларга ветераннар спартакиадалара буолар этэ. Онно настольнай теннискэ уонна дуомакка киирсэн эмиэ бириистээх миэстэлэргэ тиксибитим. Онтон уонна бөһүөлэк иһинэн туохха Түөлбэлэр икки күрэхтэһии кыттааччыбыт, аны биһи түөлбэ дуомакка атын үһү иннибитин биэрбэт этибит. Кэргэмминээн Петр Петровичтыын иккиэн оонньообуппут. Онтон бу хас 2015 сыллаахха дуу эмиэ урукку Горькай сопхуос территорията баар нэһилиэктэргэ дуома күрэхтэһии буолбут онно куораттан тахаммыт оонньооммут иккиэн бастааммыт балыктаах хамаандата дуомакка бастаабыта онно дьоммут наһаа тохтообуттара астыммыттара махтаммыттара ол ону хайдах эрэ үрдээх үчүгэйдик саныыбын оттон Үлэлиир эрдэхпинэ оскуолаҕа дуомакка, теннискэ эдэрдэриттэн кыах баар буола көҕүлээн оонньоһор эрчийэр этим. Онно кэнники сааһыран тэйдэҕим да билигин даҕаны син оонньуохпун сөп дуомакка олорон эр. Уонна оттон бу Балыктаах нэһилиэгин Балыктаах култууратын дьиэтин үлэтигэр ити эппитим курдук 68 сылтан барытыгар кыттыһан кэллим. Дуоматтаатым да, волейболлаатым, теннистээтим, быыстапкаҕа кытынным, концерга кытынным. Алгыс диэн кырдьаҕастар ансаамбылларын тэрийэммит, тэрийбиппит, онтукпут бу 16 сыла буолан, 15-питин кыайан ылбатахпыт бу пандемия буолан. Онтон дьэ бу бары кырдьыы быһыытынан оҕолорбутунан тарҕаан хааламмыт түмсүбүт киһи диэн аналаахпыт. Быйыл сайын эмиэ кыайан түмсүбэтибит. Ыллыыр этибит үрдээх үчүгэйдик. Эмиэ улууска эстэпиэтэҕэ лауреат буолан, дипломант буолан, ону 10 сылбытын үчүгэй баатык манна кулууптар тэрийэн юбилейдээбиттэрэ 10 сыллаах кыттыыбытын. Онон оттон култуура үлэһиттэрэ үлэһиттэрин кытта биир тылы булан семьянан даҕаны, бэйэм даҕаны үрдээх уһун дьылларга активнайдык кыттан кэллим дии саныыбын. Биирдэ даҕаны ыараан чэпчээн ааттаһыннарбатаҕым эттэллэр эрэ элбэрээх курдук баран иһээччибит. Уонна Оттон ыалдьабын. Оннооҕор куоракка олороммун ончу эстэпиэтэҕэ тохтуубун. Эстэпиэтэ буоллун да ончу алдьархайын хайдах буоллулар буолла диэн наһаа ыалдьабын. Кыаллара буоллар тахан кыттыах курдук анал миэнэ да суох эдэрдэр тахан иһэллэр бахайым уҥуоммун өрүбүөлээн сылдьыамый. Только дьэ Кулууп үлэһиттэригэр, бөһүөлэгим олохтоохторугар дьэ бу эстэпиэтэҕэ эстэпиэтэ 65 сылынан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Урут бу кулууп өссө Лукерья Дмитриевна Кычкина аҕаттан Вера Егоровна Шишигина халайыыларынан хас да сыл оройуоҥҥа бастыыр бастыҥ үлэлээх этэ. Элбэхтик Араас ыраах бөһүөлэктэргэ баран кэнсиэрдээммин түүн 4 чааска иһин кэлэн бараммын сарсыарда туран үөрэтэ барар буоллахпыт дии. Ончу даҕаны кылайбыккын да аахсыбаккын. Нэһилиэгин туһугар, кулуубун туһугар ончу үөрүүнэн эттэллэр эрэ сразу барабыт, бары бу биһи көлүөнэлэр бары активнайдык кыттыбыппыт. Онон урукку традициялары умнубакка халхаан, сайыннаран, өссө эрчимнээхтик үлэлииллэригэр баҕарабын уонна ситиһиини баҕарабын. Кэнники сылларга сыл аайы саҥа талааннары таһаарыыга саҥаттан саҥа репертуары толкуйдаан, эстэпиэтэ соруга кэҥээн сайдан иһэр. Ол курдук саҥа көрүҥҥэ мюзикл киирэн, үс сыл устата ыытылынна. Нэһилиэктэр кыайа-хото бу искусство биир ыарахан көрүҥүн кыайа-хото тутан көрдөрбүттэрэ буолар. Фитнес кэнники сайдан, бары ирдэбилгэ эппиэттиир туруоруулаах спорт көрүҥэ дьон болҕомтотун тардыан тарпыта. Сыл аайы быыстапканы туруоруу таһыма үрдээн, кэҥээн, ирдэбилэ улаатан иһэр. Культура эстафетата сүрүн сыалынан нэһилиэнньэни биир сылга-сорукка түмэр, кыттааччылар күннээҕи түбүктэн быыс булан, нэһилиэк туһугар сэмэй кылааттарын киллэрсэллэр. Инникитин даҕаны аҕа көлүөнэ Олохтообут үтүө үгэһин өрө тутан, улууспут культурата, спорда сайдарыгар үтүө баччымнаах тэрээһинэ буола туруоҕа.